Tongthao achaima sal Swkang Debbarma. Haino hai bisi kitingwi kiphilwi phaikha nini o achaima sal. Swrangni o achaima sal bisingwi pungmani salo nono kha kaham tei hamjakma yapharkha nini babu Sajib Debbarma tei nini ama Dipti Debbarma. Nini thagusong Moron Debbarma, Robindra Debbarma tei nini nanasong Sachitra Debbarma, Anjana Debbarma, Rinku Debbarma. Nini mama Joel Debbarma, Ashish Debbarma tei nini mami Kumali Debbarma, Monjula Debbarma. Nini dara Thinong Debbarma, Peter Debbarma. Nini pi Barswkang Debbarma, Kherengbar Debbarma, Rajina Debbarma, Priyanka Debbarma, Suari Debbarma. Nini kaka Arup Debbarma, Osman Debbarma. Nini o tongthok achaimani salo nono chini khorangni bwkhaktwibo hamjakma tei hamari yapharo. Swrang Debbarmani nikuma Subamoni Bara, Salthang Tripura. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Telamara mondolni luajijak bai Mandai Pulinpurni Duski Budrai Sardar Parao khlaijakha BJP ni bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi total family ni 50 voters romkha BJP bodolni gana. Bodolni gana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Khowai horo kaisa kok banglaimani patimungno twiwi bumai nwsani yago bwtharjaknani nangkha bini mama. Thwinaini mung Bindu Debbarma, patimung Kailashahar thanani Chini Bagan 5 nong ward amchaio. Haino hai khachijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi, patimung Srinagar thanani Moloinagar Sahapara amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thai thangwi sogwikha Srinagar thanani police. Chasalo huijak koktwmani bisingtwi Kailashahar Tila Bazar amchaini khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Inani thanani police. Arrest khlaimani yagulo borokni yago naitugwi manjakha illegal Indian PAN card. Chasalo borokno hakorni banago tisakha police. Chasalo Aijam Sakhamnogo state level ni HPV vaccination abhiyan inauguration khlaijakha. Aswk video conference ni bisingtwi inauguration khlaikha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Pandao manjakha MP Rajib Bhattacharya no khobwi kubun adongrok. Bororokno sikri sokro khlai mungsa phwrwngma chaya, tei ha kotor bo science and technology no twiwi swkangwi twlangya hinkhe ha kotor develop wngya. Chasalo National Science Day no twiwi khlaijakmani pandao kok sana thangwi bono sakha Science, Technology and Environment Department ni montri Animesh Debbarma. Lahar patimungo kwlaimani yagulo GB Sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao thwikha khoroksa private security guard. Chasalo bono paithak borom yapharlaikha Santri Bazar hangkor Sakhamnogni private security guard rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Telamara mondolni luajijakma bai Mandai Pulinpurni Duski Budrai Sardar Parao khlaijakha BJP ni bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 12 family ni 50 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Bharat माता की, भारत माता की। BJP, BJP janajatiyo phainai rokno lamsogo. Phai kwthar rokno lamsogo. Phai lamsogo. Bharatiya Janata Party phainai rokno chwng khabai kubai lamsogo. भारत माता की, भारत माता की। Narendra Modi, Narendra Modi, Narendra Modi. Salbrumno BJP Janajati Morcha tei BJP bodolni luajijakma bai hasteni dal bidal kami amchaio Tiprasa lukurok bai malai koklam salaijagwi tongo. A pandani bisingtwino khlaijago bodol swlaimani panda. Abo hai kheno Chasalo Telamara mondolni luajijakma bai Mandai Pulinpurni Duski Budrai Sardar Parao khlaijakha BJP ni bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 12 family ni 50 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmano khobwi pandao manjaknai tei kubun naruairok. Aboni yagulo pandao kok narwkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Bharat माता की, भारत माता की, BJP, BJP, Narendra Modi, Narendra Modi, Nitin Nabin, Nitin Nabin, Professor Doctor Manik Saha, Professor. Doctor Manik Saha, Rajib Bhattacharya, Rajib Bhattacharya, Kalyani Roy, Kalyani Roy. Dhumki rikha. Kintu norokno ang soi soi babe norokno kwlaima khulumo. Tangwi himba aswk bada bipotti tomani porebo norokni elakani bidayika jemon sot sahasi, se rokom babe norokbo tini o jaga aswk bada bipotti no norok katiwi nai BJP no hamjagwi norok jebabe agugwi phaikha, norokno chwng Bharatiya Janata Party ni hoite tei ani bektigoto pokkho theke norokno ang kha kaham tei ang hamjakmung yapharo. Aswk norok bada bipotti rimani porebo norok tini Bharatiya Janata Party no hamjagwi phaio. Tamoni bagwi? Karon chwng Bharatiya Janata Party ni soinik, chwng desh ni যশস্বী প্রধানমন্ত্রী Narendra Modi ji ni soinik. Karon o elakani bororok ang tini sai kwlango, gundagiri khlainai, mafiagiri khlainai, kebo rehai manglak. O 2026 ni result ni pore norokni jotoni karkhana Bishalgarh ni central jail o norokni bagwi bebosta khlainai chwng. Karon chwng sai mankha, tinini je jogdan sobhano kitingwinai, o elaka o naikolwi tongnairok, chwng khwnao, bono ADC o hwnkhe deputy EM pho. Sak sak baithang, bo deputy EM songwi nakha, bini kaj tamo contractor ni 2 number ni PWD ni samung khlainani, bo tamo uansugwi tongo, o elaka o MDC wngwi bwchana bagwi. Jonogon bono thik bhabe uchit sikha rinai. Karon norokni elakano jodi kebo sothik bhabe development khaima kha hwnkhe ekmatro chini o elakani bidayika boni pokkhe no sombhob o elaka development khaimanani. Jeswk phano Rajbarini kok sai tongdi, jagai jagai thansani kok sai tongdi. O thansa borokni bohok pungnani thansa. O thansa borokni attiyo sojon supungnani thansa. O thansa Rajbarini poribarni benefit ni bagwi o thansa. O thansa iro achukjak chini sohoj sorol Tiprasani bagwi o thansa ya. Thansani mung re rewi Agartala ni Khumulwng ni rang twlangwi Shillong o building nok tisanani, Shillong o resort tisanani, Dubai o berainani, America o berainani, London o berainani. Abo si borokni target, Tiprasani unnoti borok kono dino naiya. Karon dirgo 25 bosor CPM rok jebabe durniti corruption khlai chini Tiprasano pichai khlai thangkha, sei ekei kaida tabuk Tipra Motha rokbo chini jati gotoni mung rwui nai, chini borokno bibranto khai orai porai swnamwi tongo. Abono khajang takhuk tei bukhuk song. Norokni bagwi jodi kebo unnayan sankha hwnkhe, chini MLA saheb se, madam se, mukhyamantri no sanano, chini MLA madam se joto minister no sanano, norokni bagwi sannai sabo kebo kwrwi. Tini o elakani je MDC bo, bo jagao, o elakani Tipra Mothani neta netri rok bo jagao, kono jaga kwrwi. Chini mukhyamantri no jodi kebo sani kha hwnkhe, noni obhibhabok hisabe MLA se sani nai. Lama, twi, current, nok, school theke romwi joto jodi kebo rima kha hwnkhe, ekmatro Bharatiya Janata Party ni madhyome se. Otherwise, tei kono party kwrwi. Karon Tipra Motha tabuk kirijagwi tongo. O 2026 ni je election o borok je mane 10 ta seat de mano sondeho tongo. Chwng le tabuk bo sai tongo. Chwng 28 ni 28 ta seat nanai. Chini sot sahos tongo. Karon chwng jonogonni bagwi samung khlaikha. Chwng kebono 12ta baji khlaiya. Biyang thaka, 6 tarikh o vote ride, 11 tarikh result, 10 tarikh result, 11 tarikh Greater Tipraland. O Greater Tipraland ni kok biyang thangkha tabuk. Norok proshno khlai de. ADC ni chakri bo jagao. ADC ni police nijukti bo jagao. ADC 5 bosor tam khlai tong tabuk. O 5 bosor sudu khwtwng baglai tonglai. Khwtwng bai je Tiprasarokni thinani hamnai. Khwtwng bai je hamnai sungni proshno borokno. Ekta supply rimaya, ekta Pradhan Mantri Awas Yojana rimaya, ekta nok rimaya, ekta lama rimaya, ekta school rimaya, ekta sasthyo poriseba rimaya, ekta Ayushman card rimaya. O party rok se chini Tiprasano mwthangna kok sao. O party abo tabuk Tipra Motha Tiprasani party liya. Tipra Motha tabuk abo Bangladesh Pakistan ni party se. O jaga tabuk sabo khochai kolok kolok borok se Tiprasani kok sao. Tipra Motha abo Tiprasa niti ya, abo tabuk mulla niti se. এখন আমরা দেখতে পাই মুসলিমরাও নিজেরা তিপ্রাসা দাবি কইরা এডিসির নাগরিক হিসেবে তারা প্রায় কথা বলে। আমি মহারাজকে প্রশ্ন করতে চাই, আপনারা শুধু তিপ্রাসার জন্য কাজ করেন, আপনারা শুধু তিপ্রাসার জন্য আন্দোলন করেন, আপনার দাবি তো শুধু তিপ্রাসাদের নিয়ে, কিন্তু আপনার দলে আজকে যারা ভারতের ফ্ল্যাগ, পাকিস্তানের ফ্ল্যাগ দিয়ে এই নাগরিকরাও আজকে এই রাজ্যের কিভাবে আপনার দলের নেতা হইতে পারেন, কিভাবে আপনি সভাপতির দায়িত্ব দিতে পারেন? এখন তিপ্রাসার কাছে আপনার প্রশ্ন, কোথায় গেছেন আপনার গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড? কোথায় গেছেন আপনার পুলিশের চাকরি? কোথায় আমাদের কোটি কোটি টাকা দেওয়ার ডেভেলপমেন্ট? কোথায়? এই টাকা কি শুধু শিলংয়ে বিল্ডিং করার জন্য? এই টাকা কি শুধু লন্ডনে ঘোরার জন্য? এই টাকা কি শুধু আপনার পরিবারকে বেনিফিট দেওয়ার জন্য? এই টাকা সাধারণ জনজাতি মানুষের জন্য, এডিসির ডেভেলপমেন্টের জন্য। এই টাকাকে হিসাব দিতেই হবে। এই টাকার হিসাব এই 2026-এর নির্বাচনে আপনারা অক্ষরে অক্ষরে হিসাব দিতেই হবে। আর আমরা সবাই অক্ষরে অক্ষরে তার হিসাব জবাব চাই আমরা। Karon o elakano norok uansugwi naidi, thangnai 25 bosor CPM ni amalo o elakao kuno development de tong? Norok sari tore tong, tore tong sari kwrwi. Kintu chini Bharatiya Janata Party ni sorkar 2018 phaimani pore chini manoniya bidhayika norokni bagwi jebabe chwng o agi Teliamura rok omo hai poribesh kusujukya, tabuk norokni MLA ni chaitokmani madhyome hai ta chwng ani Paritosh da saiklangkha, highway theke romwi, school building theke romwi, health infrastructure theke romwi norokni joto sujog subida mana bagwi chini MLA madam norokni bagwi khajigwi tongo. Kintu bono karwi tei kebo khal khaijak jagao. Bobo saima kamle, আমি তো শুধু বাঙালি, আমি কেন ট্রাইবালদের জন্য কাজ করব? উনিও তো বলতে পারতো, উনিও তো ওনার জাতির জন্য কথা বলতে পারতো। Sare saiman sare. Saiman kamuna bile. Boto saiman kamle. Kintu na. Sabka saath sabka bikas ni madhyome o rajyoni jati jonojati jotoni hamjakmungno bahai khe oikko bondhon ba khainai chini Tripura rajyono development khaimana bagwi bo chesta khai tongo. Bini soinik hisabe norok bono sohojogita ma khlainai. Khlaibainai bile? Khana khlaibaino? Joto pal khai yak tisi thani. আজকে আমার সামনে ওনারা কথা দিয়েছেন, জীবন যতদিন আমাদের প্রাণ যাবে না, ততদিন আপনার সঙ্গে ওরা থাকবে। কথা দিয়েছেন আমার সামনে। কারণ একমাত্র সম্ভব chini Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party ni protyekta chini bidhayok theke bidhayika jotoni daitto elakani development khaina bagwi. Aboni bagwi bo development khai tongo. Kintu chini dophani bagwi kok sanai, jara tini maya kanna khlainai, borokni kuno uansukmani kwrwi. Karon Tripura rajyono, o ADC no, ekta Bangladesh swnamna thangwi tongo, ekta mini Pakistan swnamna thangwi tongo. Chwng kuno dino ADC no Pakistan, Bangladesh swnamriya, swnamribainai norok? Sena swnamrino, swnamribainai de? Chwng swnamriya. O Tripura rajyo jati jonojati joto bai se ekotritto bhabe se chwng sorkar agami dino chwng Khumulwngo bo swnamnai. Karon o Khumulwng keboni buphani sompoti ya, ei Khumulwng কারোর বাপের সম্পত্তি নয়, এই খুমুলুং তিপ্রাসাদের জন্য, এই খুমুলুং জাতি জনজাতি সকল অংশের মানুষের জন্য। Aboni bagwi chwng ma sanai, ang besi kok lok riliya, jehetu chini mananiya bidhayika tongo, norokni guardian, obhibhabok, bo norokni bagwi kok kwcharnai. Ang omono kaisa sanai, jara jati dophani bagwi vote sana phainai, bono pachta proshno khlaidi. 5 bosoro norok koita benefit, koita development rimakha, khwtwng bade tamo rimankha hinwi simi swngdi. O khwtwng bo dui nambare, painani thangwi bo dui nambare, nijera nijera bulai tonglaio. Chairman se bangmani chairman, khwtwng bangmani bo kaisa committee ni chairman tongo phu. Sub zonal ni chairman khe chest chairman ya, khwtwng baknani chairman thakai se khwtwng bagwi manai phu. Abo bwswkmani kothok kok. Khwtwng committee rok chairman khe khwnaka norok kundino? Khwna khwnaka? Khwnaya. Tabo o Tipra Motha kai khwtwngni bo committee tongo phu. O khwtwngni chairman thakai se zonal chairman khwtwng bagwi mano phu. Bwswkmani kothok kok. Aboni takhuk tei bukhuk song. Norokno jara humki, norokno jara thek, mane para para thangwi humki rinai. Borokno kok simi swngdi, 5 bosorni report card rini sari. Tiprasani bagwi tamo khlaikha swngdi. Rimaya hwnkha khai nok sitwi parani riphrikdi borokno, nok sitwi. O 2026 o BJP sorkar Khumulwngo achugwi tongo. Abo jeswk phano bada ridi, humki ridi, narwgwi maya. Narwgwi maya abo tei kebo. Karon o 2026 Poddo Bubarni sorkar wngnai. O 2026 Modi Manik Sahaji netritwe Khumulwng achuknai sorkar. O chwngno kebo narwgwi maliya. Nono o duskini prottekta VC, prottekta ADC ni vote joto BJP ni yago thang painai, joto BJP joy joy wngnai. O BJP ni no kebo boi togwi narwgwi maya. BJP রে কেউ রুখে দাঁড়াতে পারবে না। যতই গুন্ডা আসুক, যতই মাফিয়া আসুক, আপনাদের জন্য একটাই ঠিকানা, সেটা হচ্ছে বিশালগড়ের সেন্ট্রাল জেল। সবাইকে ওইখানে আমরা এই ইলেকশনের পরে হিসাব সাথে আমরা জেলে পাঠাবো। Aboni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song, chini Bharatiya Janata Party ni bagwi chwng samung ma tangmanai, joto pal khai bunai, koto borok koto norok sikreto, phikung bukur borokni bo thik khai chwng tonnai. Baksa baksa sao gong, gong mwsarinai sao, chwng bo borokno mwkhra mwsarinai mwkhra. Mwkhra bahai khe mwsa saiman kanam le, gongno to sohoje mwsari maya, kintu mwkhra le bazaro hai kham tamni khe kintu mwsao. Mwsai de? Ei obostha thangwi tongo. Abono khajang takhuk tei bukhuk song, ang tei bisi kok lok riliya. Sanja wngkha, norok bo joto samung tangnai. Norok chini mananiya bidayika kok sabai asak, kebo jaga ta loridi, chwng bini bagwi phaio, Bharatiya Janata Party no hamjagwi phaio, BJP no chwng hamjagwi phaio, chini bwkha, mane bwkha ontoro ontoro no chini BJP. Aboni bagwi norok tini jara phainai ang kha kaham tei ani khulumung yapharo. Asalni pandao BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmano karwi bo manjakha TLHC Whip Kalyani Saha Roy, MDC Bidyut Debbarma, Teliamura Mondol President Achinta Bhattacharya kosong. Bharat माता की! भारत माता की! Chini BJP janajatiyo phainai rokno lamsogo. Phai kwthang rokno lamsogo. Phai kwthang lamsogo. Bharatiya Janata Party phainai rokno chwng khabai kubai lamsogo. भारत माता की! भारत माता की! Narendra Modi! Narendra Modi! Narendra Modi! Teliamurani simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phaisal horo kaisa kok banglaimani patimungno twiwi bubaina sani yago bwtharjaknani nangkha bini mama. Thwinaini mung Bindu Debbarma, patimung Kailashahar thanani Chini Bagan 5 nong ward amchaio. Aswlni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Phaisal horo Kailashahar thanani Chini Bagan 5 nong ward amchaio bubainasa Sanjit Debbarma tei bini mama Bindu Debbarma bai kok banglaimani koktwma. A patimungno bubainasa bai botok khlaijagwi sago dukhu mankha bini mama Bindu Debbarma. Patimungni yagulo nokni bororok tei bubainasa Sanjit Debbarma sak baithang Unakoti hangkor sakham nogo tlang thangmani koktwma. Phiyaba sakham nogo thangmani yagulo char sal aichugo langma chokha Bindu Debbarmani. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha Kailashahar thanani police. হাজবেন্ডের নাম কি আসলো? বিন্দু। বিন্দু দেববর্মা। বয়স কত? বয়সটা আমি জানি না। কেমনে মারা গেছে? ও তো এখানে আইয়াও তো মারা গেছে। কি কারণে? হে মদ নিশা। কে? সঞ্জিত, সঞ্জিত। সঞ্জিত টাইটেল কিতা? দেববর্মাও। আচ্ছা, এরপরে? এরপরে মারামারি হইছে, হে তো বুড়া তো কই পারবো। হ্যাঁ। এমনে কুলো লইয়া উল্টে দিছে উঠানে। কিতার লিগা মারছে? হে মদ নিশা হইলে এরকম গুন্ডা, মস্তান। তার কিতা? তার ভাতিজা। ভাগনা না ভাতিজা? ভাতিজা। ভাইয়ের ফুলা না বইনের ফুলা তাইনের? বইনের ফুলা। ভাগনা? আপন বইনের ফুলা নি? আপন না, জেঠি তো করে। আচ্ছা, সম্পর্কে ভাগনা? তো যে মারছে যে হে কই এখন? বাগিয়া গেছে, সকালে আইয়া দেখিয়া। হে আইসলো নি সকালে? তেলিয়ামুড়া দিকে বাগিয়া গেছে। তোমরা কেস উইস দিছো নি? কেস দিতো, কইছে তো। বাড়ি কই তোমরা? চিনি বাগান। কোন সময় হয়েছিল ঘটনাটা? ঘটনাটা তো আমি তো জানি না, গরিব নাই। বাড়ি কই তোমরা? চিনি বাগান। ওয়ার্ড নাম্বার কত? এটা তো আমি কইতে পারতাম না। যে মারছে তার বাড়িটা কিতা এখানে নি? সঞ্জিত দেববর্মা? একখানেই বাড়ি? মাইরোর সময় তোমরা ঘরে আসলায় নি? আছে, আমি তো তার কেমনে পাতো? বুড়া মানুষ রে। ও। তো এরপরে যে মানে কোন সময় মারা গেছে? মারা তো আমি এটাও না, জানি না। 3টা উনটা নিয়ে না। কত জানি। মানে শেষ রাতে মারা গেছে? ভোর দিকে। কিতা চাইবা এখন তোমা? আমার কিতা চাইতো, কেস চাইবার। বিচার চাইবো? তোমার হাজবেন্ড না? Patimungno twi tabuk chaitugwi naitukmung ongkhorjak police, abo hai kheno postmortem report manmani yagulo saimani kubui koktwma tamo. Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khachijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi patimung Srinagar thanani Moloinagar Sahapara amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thai thangwi sogwikha Srinagar thanani police. Patimungno twi saimankha kisasuk sal romwi Manabendra Chakraborty mungwi khoroksa borok bwkrani nogo tongmani hinwi. Abo hai kheno saimankha first salo manwi khwnwi painani bagwi tawano phaimani hinwi. Nogo kiphilnani lerwi thangma bai khoroknwini bisingo walai suklai wnglaikha hinwi khakamung nokni bororokni. Chasalo hinkhe Manabendra Chakrabortyni mang kwthwi khachijak mankha tongthai nogo. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Srinagar thanani police rokno. কালকে আমি বাড়িতে ছিলাম না, তখন আমি টাউনে গেছি, ব্যাংকে গেছি, গোল্ড লোন নিয়ে। তখন সে ভালোই ছিল, বাড়িতে আসছিল। তারপরে আইয়া চাইতে আমার প্রায় কয়টা বাজে, 7টা, 7:30টার সময় বাড়িতে ফিরি, তখন সে ওভার নেশাহীন হয়ে গেছে। তখন আমার বকাবাধ্য করছে, বুঝলেন, ওভার নেশাহীন হয়ে বকাবাধ্য করছে। তারপর আমি আর কিচ্ছু বলছি না, নেশা করেছে কি বকাবাধ্য করছে। এরপরে রাত্রে ভাত টাত খাইছে না, না খাই পরে মানে ভালো ছিল, কোনো কথাবার্তা সব ঠিক আছে। এরপরে এই অবস্থা, আমি নিজেও কিছু কইতে পারি না। একটা মহিলা আর ফুল তুলতে তখন দেখি এই অবস্থা হয়ে গেছে। তুমি আর কারোর সাথে ঝগড়াঝাটি কিছু আছে? না, ঝগড়াঝাটি করে না, সে প্রত্যেক দিনই নেশা করে। মানে বাড়ি ঘরে যা সমস্যা, এরকম কোনো কিছু না, খাওয়া দাওয়া কোনো কিছু নিয়ে আর ঝগড়া করে না, এমনি তো কোনো ঝগড়া হয় না, মানে নেশাহীন, প্রচন্ড নেশা করে। তো ছেলে মেয়ে আছেন আপনারা? একটা মেয়ে আছে। কত বছর? 5 বছর। উনি, ও বাড়িতে আসলো না কালকে? বাড়িতে আসছিল, উনি বাড়িতে আসছিল? বাড়িতেই আছি। একটু বাজারে বাড়িছে, এরপরে বাড়িতে আয়া পড়ছে। আমি এদিকে বাড়িতেই আছি। মানে কোন সময় দেখছেন আপনি? আমি তো কিছু দেখছি না, একটা মহিলা ফুল তুলতে সকালে দেখছি। আপনারা কি একই বাড়িতে ঘরে আসছিলেন নাকি? আলাদা ঘরে আসলেন? আমি ঘরেই আছিলাম, আমি তো ঘুমাইতেছি, ঘরেই আছিলাম। তখন ফোন করছি, ফোনও রিসিভ করে না। তো আমি ভাবছি সে বাড়ি আছে, কুমারপাড়া, এই বাড়িতে নিয়ে গিয়ে গেছে। কটার থেকে পাইতেছেন না রাতে রাতে? রাত্রে 10টা, 12টার পরের থেকে আর কি, প্রায় 10টার পরের থেকে, 12টা না, 10টার পরের থেকে। ঝগড়াটা কি নিয়ে মানে হয়েছে? ঝগড়া হইছে না, কোনো কিছু ঝগড়া হইছে না, মানে আমি বাড়িতে দেরি করে আইছি আর কি, একটু অসুবিধা হইছে, আর ব্যাংকে একটু দেরি হয়ে গেছে গা, তখন কেনাকাটা করছি কিছু, একটু দেরি হয়ে গেছে, মানে কোনো ঝগড়া করছে না, ওই যে দেরি হইছে কেরে, আমার তো খিদা লাগছে, এই কথাই হইছে, আর কিচ্ছু না। নাম, ওনার নাম কি জানি কইছে? মানবেন্দ্র চক্রবর্তী। এটা কি তার নিজের বাড়ি নাকি? না, এটা আমার বাপের বাড়ি। হ্যাঁ, নিজের বাড়ি কোনখানে? হ্যাঁ, নিজের বাড়ি কুমারপাড়া। এর পরিবারের লোক জানাইছেন নি তাহলে? জানাইছি। পুলিশকে জানাইছেন? পুলিশের খবর তো আমি ঠিক কইতে পারি না, মানে আমি তো কিছু কল টল কারো কাছে করছি না। মানে বড় বোনের ছেলে বউ আর এর বউ, এরা দুজন মার্কেটে গেছে। মার্কেটে গেছে কি ব্যাংকে একটু মানে স্বর্ণ রাখবো, লোন নিবো, এই পারপোসে গেছে। তারা 11টা, 11:30টার সময় আমার এখান থেকে গেছে বা আমার এখানে হয়ে আমি স্বর্ণটা দিয়ে দিছি, ওরা এখান থেকে চলে গেছে। আমি বিকেল 5টার সময়, 6টার সময় ফোন করছি, হ্যাঁ, "কে রে তুই কি করিস, কোথায় আছিস?" হ্যাঁ, ও কইছে যে, "আমি তো বাড়িতেই আছি।" ঠিক আছে, আমি বলছি, "ওরা কি আসেনি বা এখানে টাউন থেকে?" কয়, "না, ওরা একটু মার্কেটিং করবো, একটু দেরি হইব, আইবো, আইয়া করবো।" হ্যাঁ, আচ্ছা, আইলে তোমারে জানাই দেবো। আচ্ছা, তো ভালো, এই তো কথা হয়েছে সন্ধ্যার সময়। মানে তাদের ফ্যামিলিতে কোনো ঝামেলা ছিল কি আগের থেকে? এখানে কিতা ঝামেলা হয় সেটা তো জানি না। আমাদের মধ্যে তো কোনো ঝামেলা কিছু নাই। আমরা তো, আমাদের মধ্যে আর কি ঝামেলা থাকবে? আমরা তো ওই রোজগার খরচ না, একটু বকাবকি মাঝে মধ্যে করি। হ্যাঁ, তাতে কিন্তু টাকা পয়সা মাসে মাসে আমি দিতেই থাকি। হ্যাঁ, কখনো 5,000, 10,000 দিতেই থাকি, সেটা তো কোনো ব্যাপার না। এখানে কি হয় সেটা আমি জানি না। এখানে কি কথাবার্তা হয় না হয়, ঝগড়া কতটুকু কি হয় সেটা জানি না। এরকম কোনোদিন কইছে নি আপনার ছেলে আপনার কাছে কিছু অভিযোগ করছিল নি কোনো বাড়ির ব্যাপারে কোনো অভিযোগ করছে? অভিযোগ কি করবে? কিছু করবে না। আর ড্রিঙ্ক করে, এটা মাঝে মধ্যে করে, সব এটা করে, এটা আমাকে অভিযোগ করার কিছু নেই। এরকম দু একটা ঘটনা আগেও আমি জানি, হ্যাঁ, ড্রিঙ্ক করে তর্কাতর্কি হয়, এটা আমি জানি, অলরেডি জানি। অনেক সময় মদ খাইলে একটু তর্কাতর্কি হয়, এগুলো এখানে যখন ফোনে কথাটা তো বলি, তখনই আমি শুনতে পাই যে কথাগুলো তো ওরা যে আলোচনাগুলো করে বা কিছু, এটাই এই জানি। কমপ্লেন বলতে কিছুই নাই, হ্যাঁ, যে সে আমাকে কমপ্লেন, মানে সে মদ খায়, আমাকে মারে, অমুক করে, তমুক করে, এরকম কোনো কমপ্লেন নেই। মানে, এরকম কোনো কমপ্লেন নেই। কি করতো আপনার ছেলে এমনিতে? এমনিতে কিছুই করে না, বেকার ওই, বেকার ওই। ছেলে মেয়ে কয়জন আপনার ছেলে? আমার এক ছেলেই ছিল। Aboni yagulo police a mangkwthwino postmortem ni bagwi sakham nogo twlangwi thangkha. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungni kubui koktwma tamo postmortem report manmani yagulono sawi manai. প্রায় 7:30টার দিকে খবর পাই, ওই আপনার মলয়নগর সাহাপাড়াতে একজন লোক, মানবেন্দ্র চক্রবর্তী, বাবার নাম মানিক চক্রবর্তী, সে নাকি ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করেছে। সেই খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা এখানে এসেছি। আসার পর দেখলাম ঘটনা সত্যি। ওই ভদ্রলোক একটা সাজনা গাছের মধ্যে ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করেছে। ওনার পরিবারের সাথে কথা বলে জানতে পারি, উনি সবসময় একটু মদমত্ত অবস্থায় থাকে, এতটুকু পর্যন্ত এখন জানছি। বাকি ইনভেস্টিগেশনের পরে যা পাওয়া যায়, এটা ঠিক আছে। ফরেন্সিক টিম আসতেছে, তারা আসার পর আমরা ডেড বডিকে পুরোটা রিপোর্ট বানায় এটা নিয়ে আমরা জিবি হসপিটালে পোস্টমর্টমের জন্য পাঠাবো। পোস্টমর্টম পাওয়ার পরে যা বাকিটা যা জানবো। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo huijak koktwmani bisingtwi Kailasahar Tila Bazar amchaini khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Irani thanani police. Arrest khlaimani yagulo borokni yago naitugwi manjakha illegally Indian PAN card. Chasalo borokno Hangkotor Barnago tisakha police. Patimungno twi Irani thanani OC sakha huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Chasalo Kailasahar Tila Bazar amchaio khungcha auto malkhungni arrest khlaikha khoroknwino. Borokno kok songwrwngmani yagulo sai mankha khoroknwino Bangladeshi hinwi, abo hai kheno borokni yago naitugwi manjakha illegally Indian PAN card. আমাদের কাছে কালকে থেকে খবর ছিল যে দুজন বাংলাদেশি আসতে পারে, কৈলাসহর থেকে যেতে পারে। তো সেই মোতাবেক আজকে সকালবেলা আমার অফিসারকে পাঠাই টিলা বাজারে। সেখানে প্রায় সকাল 6টা নাগাদ একটা অটো আসে। অটো থেকে যে খবর ছিল আমাদের কাছে, অটো থেকে দুজন লোক ছিল, একজন মহিলা আর একজন ছেলে। একজনের নাম হলো, মহিলার নাম হলো শ্রীমতী শেফুল দাস, স্বামী বলরাম দাস, আর একটা ছেলের নাম হলো রোমন দাস, বাবার নাম বলরাম দাস। অ্যাকর্ডিংলি আমার অফিসারদের জিজ্ঞাসাবাদ করে, জিজ্ঞাসাবাদে ওরা বিভিন্নভাবে ওদের অ্যাড্রেস, নাম, অ্যাড্রেস বলছে। সন্দেহ হওয়াতে আমরা ওদেরকে থানায় নিয়ে আসি, সকালবেলা থানায় নিয়ে আসি। থানাতে এসে এদের ইন্টারোগেশন করা হয়। ইন্টারোগেশন জানা যায় যে ওরা বাংলাদেশি, কিন্তু বর্তমানে কৈলাসহর থানাধীন হালাইপাড় এলাকাতে থাকে। অ্যাকর্ডিংলি তো আমরা ওদের কাছে সার্চ করার পর ওদের কাছে শুধু প্যান কার্ড পাওয়া যায়, আর প্যান কার্ড ছাড়া ওদের কাছে আর কোনো ডকুমেন্টস, ভারতীয় কোনো ডকুমেন্ট ওরা শো করতে পারেনি। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ওদেরকে আইনের আওতায়, Indian IPP act আর ফরেস্ট অ্যাক্ট আওতায় ওদেরকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, যার PRP case number হলো 5। আজকে দুপুরে কোর্টে তলব করা হয়েছে। ওদের বক্তব্য অনুযায়ী ওদের বাংলাদেশে কুড়িগ্রাম ডিস্ট্রিক্ট, সুনামগঞ্জ থানার দিরাই। বাংলাদেশ। বাংলাদেশ। তো তাদের সঙ্গে জড়িত বা অন্য কোনো লোক কাউকে এরকম? প্রাথমিক তদন্তে কিছু নাম উঠে এসেছে, তদন্ত সাপেক্ষে দেখা যাক, পরে জানানো হবে। তো যে গাড়িটা পাওয়া গেছে সেই গাড়ি এনে আটক করেছেন বা ড্রাইভারের সব কিছু? হ্যাঁ, গাড়িটাকে আটক করা হয়েছে, ড্রাইভারকে জিজ্ঞাসাবাদ করা হয়েছে কি কারণে কোথা থেকে ওদেরকে এনেছে। তদন্তে যা আসবে তার বেরিয়ে আসবে। Paithago borokni mungwi kaisa dorbar yago naharwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno Chasalo khoroknwi Bangladeshi no dorbar nogo tisakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo IGM sakhamnogo state level ni HPV vaccination abhiyan inauguration khlaijakha. Aswk video conference ni bisingtwi inauguration khlaikha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Pandao manjakha MP Rajib Bhattacharya no khobwi kubun adongrok. Cervical cancer bimarni katina bagwi talthamni HPV vaccination abhiyan chengjakha Chasalo. Aswk Rajasthan ni Ajmer o hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni yakromwi national level o HPV vaccination abhiyan inauguration khlaijakha. Abo hai kheno hasteni IGM sakhamnogo state level HPV vaccination abhiyan inauguration khlaijakha. Hasteni joto routine immunization session o Agartala Government Medical College and GB Hospital, IGM Hospital, TMC, Primary Health Center, Community Health Center, District Hospital o HPV vaccine rwjaknai. भावपूर्ण दृश्य। पुनः अभिवादन, अभिनंदन, माननीय। धरती जैसे चांदीनो आसमान, रंग रंगीलो रस भर्यो मारो राजस्थान। सोने की धरती और चांदी से आसमान वाले इस राजस्थान प्रदेश में वीरों की धरती। आप समझे कि राष्ट्रव्यापी एचपीवी टीकाकरण अभियान, वैक्सीनेशन ड्राइव, अपने आप में स्वस्थ भारत की नींव को और मजबूत करने की दिशा में एक बड़ा कदम माना जा रहा है। इन बालिकाओं की आंखों में बड़े सपने हैं, आत्मनिर्भर और आत्मशक्ति के साथ अपने Aswkni pandao kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharya sakha, hakotorni montri bokhorok chwngno imang phunukha Viksit Bharatno twiwi. A imangno mukthang khlaina bagwi joto phaisingno twiwi naikolwi samung humung khlaijagwi tongo. ICMR, আমাদের যে অত্যাধুনিক চিকিৎসা পরিষেবা, আমরা দেশকে, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আমাদেরকে একটা স্বপ্ন দেখিয়েছেন, সেটা হলো বিকশিত ভারত। তো বিকশিত ভারত যখন আমরা এই স্বপ্নটা দেখিয়েছেন প্রধানমন্ত্রী, এটাকে বাস্তবিক রূপ দেওয়ার জন্য আমাদের প্রধানমন্ত্রী, দেখবেন যে সমস্ত লেটেস্ট টেকনোলজি থেকে শুরু করে সমস্ত ব্যাপারে একটা আলাদাভাবে চিন্তা ভাবনা উনি করছেন। ঠিক অনুরূপভাবে আজকেও যে ভ্যাকসিন, যেটা আমাদের আইসিএমআর দ্বারা আমাদের হেলথ, যেটা আমাদের স্বাস্থ্য পরিষেবা, এখানে আমাদের রোবোটিক সার্জারি থেকে শুরু করে ইন্ডিয়াতে এখন অনেক বড় বড় মানে চিকিৎসার পরিষেবা আমরা দেখতে পাই। আমাদের প্রধানমন্ত্রী আরোগ্য মন্দির, এইগুলিকে ডেভেলপ করা, প্রত্যেক জেলা হাসপাতালে সেখানে আপনার ট্রমা সেন্টার নির্মাণ করা। এবার বাজেটেও যদি আমরা দেখি, এই বাজেটেও এবার হেলথ, স্বাস্থ্য ক্ষেত্রে আরো উন্নত করার লক্ষ্যে আমাদের বাজেটে সেটা আরো বেশি প্রভিশন রাখা হয়েছে। তো আজকেও মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে সার্ভাইকাল ক্যান্সারের উপর যে ভ্যাকসিন, সেটা যে আমাদের দেশীয় টেকনোলজিতে যেটা তৈরি করা হয়েছে, সেটার আজকে উনি সেটা শুভ আরম্ভ করবে। আমি ধন্যবাদ জানাই আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে যে উনি আমাদের সমস্ত ক্ষেত্রে আমাদের যে বিকশিত ভারত যেটা স্বপ্ন দেখিয়েছেন, শুধু স্বপ্ন নয়, সেটা বাস্তবে পরিণত করার জন্য উনি আপ্রাণ চেষ্টা করছেন। Aswkni pandao MP Rajib Bhattacharya no karwibo manjakha Health and Family Welfare Secretary Kiran Gite, Health Department Director Doctor Debashree Debbarma, Family Planning and Immunization Rights Director Anjan Das, National Health Mission Director Doctor Nupur Debbarma, State Health and Family Welfare Association Secretary Doctor Souvik Debbarma, West Tripura Chief Health Officer Doctor Shankar Chakraborty no khobwi kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranami Kokthum, Chini Khorang. Bororokno sikri sokro khlai mungsa phwrwngma chaya, tei ha kotor bo science and technology no twiwi swkangwi twlangya hinkhe ha kotor develop wngya. Chasalo National Science Day no twiwi khlaijakmani pandao kok sana thangwi o kokno sakha Science, Technology and Environment Department ni montri Animesh Debbarma. Tripura State Council of Science and Technology ni luachijakma bai chasalo National Science Day palaijakha Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o. Aswkni pandao manjakha montri Animesh Debbarma, Indian Institute of Science Education and Research Kolkata ni Professor Joyshree Sharma, Tripura State Science, Technology and Environment Department Principal Secretary Chaitanya Murthy, Director Mahendra Singh no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono aswkni pandano twi kok sakha montri Animesh Debbarma. এক জায়গায় খবর পেলাম, একজন লোক, ও বিজ্ঞানের ছাত্র না, ও আর্টসের স্টুডেন্ট, একটা ইঞ্জিন তৈরি করে ফেলেছে। আমি মহেন্দ্র সিংকে বললাম, মহেন্দ্র সিং এটা করছে। আজকে থেকে এক বছর আগে বললাম যে এনআইটির প্রফেসরদের নিয়ে কমলপুরে গিয়ে দেখো, সত্যি ওই লোকটা ওই, মানে, কি দিয়ে, একটা এয়ার কম্প্রেসার, তেলের দরকার নেই, ফুয়েলের দরকার নেই। এটা প্রথম যে কম্প্রেস করে, তারপর অটোমেটিক্যালি এই পিস্টনটা চলতে থাকে। তো আমার কাছে বিশ্বাস হলো না যে এটা সম্ভব কিনা। But then he still, তো মহেন্দ্র সিংকে আমি বললাম যে ওই জায়গাতে গিয়ে ভিজিট করো এবং দেখো সে করেছে কি। যদি করে থাকে, we have to recognize that. তো বিজ্ঞান প্রযুক্তি দপ্তর, we should not only celebrate National Science Day বা কিছু কিছু বিজ্ঞান মেলা করে কিন্তু আমাদের কাজ শেষ নয়। We have to do much more than that. কারা গবেষণা করে কি আবিষ্কার করেছে, এগুলোকে আমার দেখাতে হবে। এন্ড আমাকে বলা হলো যে এনআইটি স্টুডেন্টরা আসবে না, টিআইটি স্টুডেন্টরা নাও আসতে পারে। Why? আমি বললাম, কেন আসবে না? ব্যবস্থা করো তাদের আনা, because this program is for, এখানে শুধু কৃষকদের বসিয়ে বা ছোটখাটো ব্যবসায়ীদের বসিয়ে যদি আমরা national science day পালন করি, এটার কোনো যুক্তিকতা থাকবে? Definitely not. Next year, even invite those science teachers. NIT থেকে যারা প্রফেসররা থাকবেন, তাদের নিয়ে আসবেন। এমডিবি কলেজ থেকে বিজ্ঞানের বিষয় শিক্ষকদের নিয়ে আসবেন। Let them also speak. Let the program start in the morning from 8 o'clock. Don't wait for the ministers. You start. মিনিস্টারদের কোনো ঠিক ঠিকানা নেই। কেন? 150 people, they blocked me in my residential quarter today. তাদের প্রবলেমটা কি? তাদের প্রবলেমটা হচ্ছে, আমার একটা পেশেন্ট জিবি হাসপাতালে আছে, ডাক্তারবাবুকে একটু ফোন করুন, ব্লাডের ব্যবস্থা করে দিন, আমার মেয়ের বিয়ে দিতে হবে, আমাকে একটু সাহায্য করুন। See, these are the demands people come with to the ministers. তো মিনিস্টারকে অপেক্ষা না করে টেকনিক্যাল সেশন আপনারা শুরু করে দিন। I don't know what had happened today before my arrival here. But এইগুলো যে আনুষ্ঠানিক জল সিঞ্চন করা, এটা তো আসলে নকল, এটা আসল না। এই যে জলটা আমরা দিলাম, এটা মাটির সাথে তার কোনো যোগাযোগ নেই। এইগুলো হচ্ছে, কি বলে এটাকে, এটা সিস্টেম, যে মন্ত্রীরা আসবেন, এই জল সিঞ্চন করবেন, উদ্বোধন করবেন, কিছু বক্তব্য রাখবেন, তারপর চলে যাবেন। Don't wait for the ministers. Ministers will come in specific time, maybe late by half an hour, 1 hour, but Aswk dalbidal school ni student rok kwbangma model tubui phaikha, obo hai kheno swrwngnai tei swrwngnaijwk songni bisingo bo nukjakha dalbidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Lahar patimungo kwlaimani yagulo GB Sakamnogo saknaijagwi tongmani jorao thwikha khoroksa private security guard. Chasalo bono paithak borom yapharlaikha Santri Bazar hangkhor Sakamnokni private security guard rok. Patimungno twi saimankha, phasal horo Santri Bazar bwkhakseni Aluchara amchaio khoroksa security guard ni bike malkhung bai eco malkhungni bisingo thutailaimani koktwma. A patimungo tongnai khorokthamno sago dukhu manmani koktwma. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu manai rok twlangjakha Santri Bazar hangkhor Sakamnogo. Aswk sago dukhu manai security guard Santri Bazar hangkhor Sakamnogo security guard o samung khlaio hinwi saimankha. Paithago bini sakha belai hamya wngmani bagwi GB Sakamnogo refer khlai rohorjakmani. Aboni yagulo GB Sakamnogo saknaijagwi tongmani joraono thwikha security guard. সঙ্গের security guard সঙ্গের একজন ভাই শান্তিরবাজার জেলা হাসপাতালে ডিউটিতে আসার সময় অলইছড়াতে একটি মারুতি গাড়ির মুখোমুখি হয়ে এখান থেকে জিবি হাসপাতালে রেফার করা হয়। কিন্তু ডাক্তারদের শত প্রচেষ্টা এবং আমাদের যারা কর্মীরা সবাই অনেক চেষ্টার পরও দাদাকে আমরা বাঁচাতে পারিনি। অসংখ্য ধন্যবাদ আমাদের ভারত পক্ষ থেকে আপনারা। Chasalo bono paithak borom yapharkha. Bobai baksa samung khlainairok Santri Bazar Sakamnokni security guard rok patimungno twiwi kha khamlaijak nokni borokno khobwi bobai baksa samung khlainairok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. Tongthok achaima sal Swkang Debbarma. Haino hai bisi kiting de kiphilwi phaikha nini o achaima sal. Swrangni o achaima sal bisingni pungmani salo nono kha kaham tei hamjakma yapharkha nini babu. Sajib Debbarma tei nini ama Dipti Debbarma. Nini thabusong Moron Debbarma, Robindra Debbarma tei nini nanasong Sachitra Debbarma, Anjana Debbarma, Rinku Debbarma. Nini mama Joel Debbarma, Ashish Debbarma tei nini mami Kumali Debbarma, Monjula Debbarma. Nini dara Thinong Debbarma, Pitor Debbarma. Nini pi Barswkang Debbarma, Kherengbar Debbarma, Rajina Debbarma, Priyanka Debbarma, Suari Debbarma. Nini kaka Arup Debbarma, Osman Debbarma. Nini o tongthok achaimani salo nono chini khorangni bwkhaktwibo hamjakma tei hamari yapharo. Srang Debbarmani nikuma Subamoni Para, Salthang Tripura. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Telamara mondolni luaji jakma bai Mandai Pulinpurni Duski Budrai Sordar Parao khlaijakha BJP ni bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi total family ni 50 voters romkha BJP bodolni gana. Bodolni gana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Khosol horo kaisa kok banglaimani patimungno twiwi bumai nwsani yago bwtharjaknani nangkha bini mama. Thwinaini mung Bindu Debbarma, patimung Kailashahar thanani Chini Bagan 5 nong ward amchaio. Haino hai khachijak khe mankha khoroksa borokni mang kwthwi patimung Srinagar thanani Moloinagar Sahapara amchaio. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thai thangwi sogwikha Srinagar thanani police. Chasalo huijak koktwmani bisingtwi Kailashahar Tila Bazar amchaini khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Inani thanani police. Arrest khlaimani yagulo borokni yago naitugwi manjakha illegally Indian PAN card. Chasalo borokno hakorni barnogo tisakha police. Chasalo Aijam Sakhamnogo state level ni HPV vaccination abhiyan inauguration khlaijakha. Aswk video conference ni bisingtwi inauguration khlaikha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Pandao manjakha MP Rajib Bhattacharya no khobwi kubun adongrok. Bororokno sikri sokro khlai mungsa phwrwngma chaya, tei ha kotor bo science and technology no twiwi swkangwi twlangya hinkhe ha kotor develop wngya. Chasalo National Science Day no twiwi khlaijakmani pandao kok sana thangwi o kokno sakha Science, Technology and Environment Department ni montri Animesh Debbarma. Lahar patimungo kwlaimani yagulo GB Sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao thwikha khoroksa private security guard. Chasalo bono paithak borom yapharlaikha Santri Bazar hangkor Sakhamnogni private security guard rok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasal sarigo Udaipur Gokulpurni Tepania o Montri Ratan Lal Nath ni yakromwi chengjakha Flower Garden. Manjakha MLA Rampada Jamatia, Jitendra Mojumdar, Hangkor Sobhadipati Debal Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni pandao kok sanani thangwi hukbar Montri Ratan Lal Nath sakha, khum chini bagwi belai kheno nangkukmani, khum bai kwbangma manwi swnamwi mano, abai hinwi no aswk tei dal bidal koklam sakha hukbar Montri Ratan Lal Nath. Bharatvarsha কোন জায়গায়? সেকেন্ড। যেমন ধান উৎপাদনে, চাল উৎপাদনে চায়না 1 নম্বর ছিল, এখন আমরা হয়ে গেছি 1 নম্বর। আজকে ভারতবর্ষ 1 নম্বর। তো এই ফুল থেকে আবির হয়, এই যে দোল পূর্ণিমা আসছে, এই ফুল থেকে আবির হয়, এটা অর্গানিক। এই ফুল থেকে আবির হয়, এই ফুল থেকে সেন্ট হয়, এই ফুল থেকে ওষুধ হয়। আজকে ফুলের কি চাই? আমরা চাই ঘরে ঘরে রোজগার, মূল জিনিস আত্মনির্ভর। আমি যে কোনো কিছু করে। Udaipurni simi Rajini kokthum chini khorang. Chasalo Unakoti hangkor koktwma thumnairokni luajijakma bai Kailashahar o khlaijakha kaisa khadumani panda. Manjakha hasteni kwcham koktwma thumnai eba Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Sani Debroy, Sebok Bhattacharjee, Abhijit Deb no khobwi tei kubun adongrok. Aswk MLA Ramprasad Pal tei MLA Ranjit Debbarma no romnani sanmung tisawi haste gwnangwi no khlaijagwi tongkha khadumani kuthumlaimung. Abohai kheno chasalo Unakoti hangkor koktwma thumnairokni luajijakma bai khlaijakha kaisa khadumani panda. প্রেক্ষাপটটা একটু জানেন, এই জেলার যারা সিনিয়র সাংবাদিকরা আছেন বা যারা নতুন এসেছেন, আপনারা সবাই কম বেশি জানেন। একটা সময় গেছে, কারণ আজকের দিনটা হঠাৎ করে আসেনি। একটা সময় গেছে, সাংবাদিকদের সংবাদপত্রকে বলা হতো টয়লেট পেপার। সেদিন একটা দুর্বিষহ দিন। আমি প্রত্যেকটা থানায় থানায় ঘুরেছিলাম এটার একটা মামলা করার জন্য, কিন্তু কেউ রাখেনি মামলা। তখন আমি দিল্লিতে গিয়ে প্রেস কাউন্সিলে মামলা করেছিলাম। এই মামলা প্রায় 1 বছর চলে, 1 বছর পরে এই মামলাতে আমি জয়লাভ করি। তারপরে ইতিহাস আপনারা জানেন যে এই রাজ্যে দুই দুজন সাংবাদিককে হত্যা করা হয়েছে। তো আমার বন্ধু সেবক যে বলছেন যে আজকে বিরোধী দলের ভূমিকা, তো সাংবাদিকদের ক্ষেত্রে আমরা দেখেছি যে সবার দৃষ্টিভঙ্গি প্রায় একই থাকে। আমাদের অনেকেই অনেক রকম কথা বলে, কেউ ভালো কথা বলে, কেউ খারাপ কথা বলে। শুধু কৈলাসহর নয়, রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে সাংবাদিকরা আন্দোলনরত। যখনই গণতন্ত্র বিপন্ন হয়েছে, আমার পূর্ববর্তী বক্তা খুব সুন্দরভাবে বেশ কিছু বিষয় তুলে ধরেছেন। শেষ পর্বে গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভের কথা বলেছেন। একটা ঘরে চার কোণায় চারটা পিলার থাকে। চারটা পিলারের একটা পিলার যদি কুনু খেয়ে নেয় বা ভেঙে যায়, সেই ঘরটা কিন্তু দুমড়ে মুচড়ে পড়ে। তা সে 10তলা বিল্ডিং হোক কিংবা ছন পাশের ঘর হোক। জায়গায় জমায়েত হয়েছে এবং সেই জমায়েত থেকে আমার বাড়ির সামনে কুৎসিত ভাষায়, কদর্য ভাষায় আক্রমণ করা হয়েছে। আমি আগেও বলেছি, এখনও বলছি যে কোনো সমস্যা থাকলে আমাদের সঙ্গে বলা যেতে পারে। আমাদের বাড়িতে আমার স্ত্রী, পুত্র, কন্যারা রয়েছে, তারা আতঙ্কিত হয়ে যায়। এই যে ব্যবহার, এই যে আচরণ, সেটা একজন জনপ্রতিনিধির কাছ থেকে কাম্য নয়। আর সুরক্ষার যে প্রশ্ন আপনি বললেন, সেই প্রশ্নে বলি, আমরা গর্বিত যে এই দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, আমরা গর্বিত যে এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা। আমরা এখন পর্যন্ত যতটুকু আমরা সুস্থিতির মধ্যে রয়েছি, সেটা কৈলাসহরে থেকে বা ঊনকোটি জেলায় থেকে আপনারাও জানেন যে এই সুস্থিতির অনেকটাই প্রধানমন্ত্রী মোদী এবং মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহার দেওয়া, কারণ উনি ঘোষণা করেছেন যেখানেই সাংবাদিক আক্রান্ত হবে উনি দেখবেন, এবং ওনার এই বক্তব্য সংবাদ মাধ্যমের উপর আক্রমণের হার অনেকটাই কমিয়ে দিয়েছে। ফলে আমরা আশাবাদী, কিন্তু আমরা প্রতিবাদ থামাবো না, যেটাই হোক। ওনার দুর্ভাগ্য যে এইরকম দলের মধ্যেই এমনি একটি লোক বিধায়ক, উনি গেরুয়া পতাকা ব্যবহার করে, মানে দলের পতাকা ব্যবহার করে এবং জয় শ্রীরাম ধ্বনি দিয়ে একজন সম্পাদককে আক্রমণ করতে চলে যাচ্ছে। So the same with Ranjit Debbarma. উনি এই বিজেপি পার্টির শরিক দলের এমএলএ। তো ওনার আচরণ কীরকম? ওনাকে যে প্রশ্ন করা হয়েছে উনি সেটা উত্তর দেন। এখানে সংবাদ মাধ্যমের ব্যক্তিগত শত্রু বলে কেউ থাকে না। সংবাদ মাধ্যম যেটাই করে সেটা জনগণের কারণে করে, জনগণের জন্য করে থাকে। For the people, by the people, of the people. তো আমার ভাই কামাল একটু আগে এই কথাটা বলে গেছে সুন্দর করে। তো এটা যখন করে আপনি সেটা বুঝেই তো এমএলএ হয়েছেন, member of legislative assembly যেই মাত্র হয়েছেন, এই বোধ, এই চেতনা আপনার মধ্যে থাকবে, সেটা কাম্য ছিল। সেটা না করে, এবং আপনার যেহেতু একটা কলঙ্কিত ইতিহাস রয়েছে, সেটাকে মাথায় রেখে আমার মনে হয় বাক্যে, শব্দে লাগাম দেওয়া উচিত। আর যদি লাগাম না হয়, তাহলে লাগাম কী করে পরাতে হয় সেটাও তো আমরা জানি। আমরা দেখব, এই রাজ্য তাহলে আমরা স্তব্ধ করে দেবো, আমরাও আন্দোলনে নামবো। Kailashaharni simi Uttam Debni kokthum, Chini Khorang. Harikhari Gram Vikas Organization ni luajijakma bai Viksit Bharat tei Viksit Tripura no twi mega exhibition ni paithak salni pandao manjakha Montri Tinku Roy, Montri Bikash Debbarma, MP Rajiv Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni pandao kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharya sakha, a mega exhibition o central tei state o bebagwi kaisar chi stall rwjakha hwnwi. Abo hai kheno exhibition o Defence Research, Information Technology, Space Research no twiwi nangkukmani panda bo khlaijak hwnwi sakha MP Rajiv Bhattacharya. বিকশিত ভারত এবং বিকশিত ত্রিপুরা, এটাকে স্লোগান নয়, এটাকে বাস্তব রূপ দেওয়ার জন্য আমাদের সরকার, আমাদের কেন্দ্রে নরেন্দ্র মোদীজি সরকার এবং রাজ্যে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বের সরকার এই বিকশিত ভারত এবং বিকশিত ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে যে কাজগুলি করছেন, সেই কাজগুলি আজকে এখানে প্রদর্শিত করার জন্য এই মেগা এক্সিবিশনের আয়োজন করা হয়েছে। গত পরশুদিন আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে এই এক্সিবিশনের শুরুয়াত হয়েছিল এবং প্রায় এখন পর্যন্ত আমার কাছে যে তথ্য রয়েছে, প্রায় 10,000 মতো স্টুডেন্ট তারা বিভিন্ন কলেজ, স্কুল থেকে এই প্রদর্শনী দেখার জন্য ওনারা এখানে এসছেন এবং বিভিন্ন নাগরিকরা এখানে এসে ওনারা আমাদের এই বিকশিত ভারত, বিকশিত ত্রিপুরার যে সংকল্প যাত্রা, তা অনুধাবন করেছেন। তার জন্য আমি তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি বিশেষ করে আমাদের এই উত্তর পূর্বাঞ্চলের মধ্যে ত্রিপুরা যে সমৃদ্ধশালী এবং ত্রিপুরাকে আলাদা গুরুত্ব দিচ্ছে, তার জলজ্যান্ত প্রমাণ যে আমাদের ডিআরডিও, যে defence research centre রয়েছেন, ওনারা এখানে এসছেন। আমাদের আইসরো, যে মহাকাশ গবেষণা, ওনারা এখানে এসছেন। আমাদের agriculture department, ICAR থেকে শুরু করে আইসিএমআর সবাই এখানে উপস্থিত হয়েছেন, যে অর্থাৎ এই ত্রিপুরাকে একটা আলাদা জায়গায় পৌঁছে দেওয়ার যে কাজ, সেটা ওনারা অনুধাবন করছেন, সেটা আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় প্রাপ্তি। বন্ধুগণ, আজকে দুপুরবেলার দিকে, মানে প্রায় 11টা, 11টার দিকে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি রাজস্থানের আজমির থেকে আমাদের আইসিএমআর, অর্থাৎ ইন্ডিয়ান প্রযুক্তিতে তৈরি, আমাদের দেশীয় প্রযুক্তিতে তৈরি সার্ভাইকাল ক্যান্সারের যে ভ্যাকসিন, এটা তার শুভ শুরুয়াত আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী আজকে সেটা তার শুরুয়াত করেছেন। আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যেও এই সার্ভাইকাল ক্যান্সার যাতে না হয়, তার জন্য মেয়েদেরকে আমাদের এই ভ্যাকসিন দেওয়ার কাজ আজকে থেকে তার শুরুয়াত হয়ে গেছে। আমরা কোনোদিনও ভাবতে পারি না যে আমাদের ভারতবর্ষ, আমাদের টিঙ্কু রায় মহোদয় কিছুক্ষণ আগে বলছিলেন যে পোলিও মুক্ত ভারত বা আমাদের এই পোলিও মুক্ত সমাজ গঠনের লক্ষ্যে সেই ভ্যাকসিন আমাদের বিদেশ থেকে আমদানি করতে হয়েছে। আমাদের বিভিন্ন ভ্যাকসিন সেগুলি বিদেশ থেকে আমদানি করা হয়েছে, কিন্তু আমরা দেখলাম আমাদের দেশ বিকশিত জায়গায় পৌঁছে যাচ্ছে, তার জলজ্যান্ত প্রমাণ কোভিডের ভ্যাকসিন আমাদের এই ভারতবর্ষে কোভিডের সময় যে ভ্যাকসিন তৈরি করা হয়েছে, এটা কে তৈরি করেছে? আমাদের ভারতের যারা সায়েন্টিস্ট, যারা বিজ্ঞানী, তারা সেটা নির্মাণ করেছে। এবং শুধু তাই নয়, আজকে সারা পৃথিবীর মধ্যে এই ভ্যাকসিন, ভারতবর্ষের তৈরি ভ্যাকসিন, আমরা আমাদের যে পার্শ্ববর্তী দেশ, সেইগুলিকে বিনা পয়সায় আমাদের দেশ সেইগুলি সাপ্লাই করেছে এবং এটা খুব উন্নত মানের ভ্যাকসিন প্রমাণিত হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Mono PS ni twidulmung bai Police Week no rwgwi khlaijakha kaisa awareness. Aswk Mono SS School ni class 12 ni rwngswrwngnai tei swrwngnaijwkno salsani bagwi OC post ni barja yapharjakha. Aswk Mono SS School ni class 12 ni rwngswrwngnai tei swrwngnaijwkrok jorani bisingo Mono PS o thangwi kaisa pandani bisingtwi OC ni barja naharmani yagulo dalbidal police ni samung humungno twiwi awareness program khlaikha. Police Week 2026 ni upolokkhe chwng tini Mono thana o Mono class 12 school ni student rokno no twi tini borokno tini OC, IO borokno police ni role tini play khaio. Chwng mainly chwng police bahai khe samung khai, abono awareness khaini bagwi no chwng student rokno tini twi program khlai. Tini ni je student rokni je samung rokno bahai khe nukjakha? Actually, borok swkang brief to rwkha, rwui motamuti kaham no khlaikha. Jebabe police kam khaio, abo hai kheno borok bo, bo hai kheno role play khaikha. Asa khaio future o bong onek kisu teibo sinai. Hingkhe police ni proti teibo onuprerona wngnai, hingkhe police ni mane help khainai asa khaio. Teibo awareness wngnai. Bo samung tang bwtang rogo tini twi awareness khlaijak sir? Tini mainly RTA rok wngna hwnkhe police bahai khe response khaina, ba kuno crime wngna hwnkhe police bahai khe response khaina, somajni bang police bahai khe samung khlai, hwnkhe public rok je thana phaiwi complain khai khe police bahai khe response khai, aborokno mainly borokno phunukha. Bo PS ni, bo PS ni bisingtwi? Obo khe Monu PS. Longtrai Valley ni simi Kironi kokthum chini khorang. Chasalo Police Week no rwgwi Narsinghgarh Police Training Academy thungnokhlao Tripura Police tei Agartala Press Club ni bisingo cricket match chengjakha. Pandao narai okra wngwi manjakha DGP Anurag Dhankar, Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar no khobwi kubun hatungrok. Asalni cricket match o Agartala Press Club no mechen rwui kwplai wngkha Tripura Police. Match paimani yagulo sokai yapharmani pandao manjakha Chief Secretary J K Sinha, Tripura Police ni DGP IPS Anurag Dhankar, Agartala Press Club ni Joint Editor Abhishek Dey no khobwi kubun hatungrok. आज ये पुलिस और मीडिया के बीच में ये friendly cricket match का आयोजन किया गया है और ये अवसर है त्रिपुरा पुलिस वीक 2026। और जैसा आप सभी को मालूम है कि जो मीडिया है वो किसी भी डेमोक्रेसी का फोर्थ स्तंभ है, चतुर्थ स्तंभ है। और जो पुलिस जो भी कार्य कर रही है उसको जनता तक पहुंचाने का कार्य मीडिया करता है और उसके लिए पुलिस और मीडिया के बीच में बहुत अच्छा relation, cordial relation होने का जरूरत है, जिससे कि कॉमन पब्लिक उन तक भी जो एक्चुअल जो न्यूज़ है वो पहुंचे, बगैर किसी अफवाह के, कोई स्पेकुलेशन वगैरह ना पहुंचे। और पुलिस का भी दायित्व है कि वो अगर ट्रांसपेरेंटली कार्य करना है तो मीडिया के साथ में रेगुलर इंटरेक्शन रखे और मीडिया को जो न्यूज़ है या जो डेवलपमेंट हो रहे हैं उसको टाइमली मीडिया को कन्वे करे। तो इसके लिए मैं मीडिया को त्रिपुरा में बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि they have been very cooperative और उन्होंने जो भी तथ्य थे, जो भी न्यूज़ थी, उसको सही तरह से पब्लिक तक पहुंचाया और उससे हमें बहुत सहायता मिली है, क्योंकि आज का ज़माना जो है सोशल मीडिया का है और सोशल मीडिया में बहुत सारी उल्टी सीधी अफवाहें चलती रहती हैं और उनको दूर करने में मीडिया ने एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका त्रिपुरा में निभाई है। इसके लिए मैं उनको धन्यवाद देना चाहूँगा। ত্রিপুরা পুলিশ সপ্তাহ উপলক্ষে যে প্রীতি ক্রিকেট ম্যাচ পুলিশের সাথে, এটা আমাদের নতুন না, এটা দীর্ঘদিন ধরে পুলিশের সাথে এটা আগরতলা প্রেস ক্লাবে চলে আসছে। এর আগেও হয়েছে, এর আগেও বেশ কয়েকবার হয়েছে। তো এটা খুব ভালো উদ্যোগ পুলিশের পক্ষ থেকে। বিশেষ করে ডিজি সাহেব আছেন, উনি খুব মিডিয়া ফ্রেন্ডলি, কৃষ্ণেন্দুবাবু আছেন, অনেক অফিসার আছেন, সবাই মিডিয়া ফ্রেন্ডলি। আমরা একসাথেই কাজ করি, ওনারাও কাজ করেন দিনরাত, আমরাও দিনরাত কাজ করি। এর ফলে একটা পুলিশের সাথে সাংবাদিকদের একটা বন্ধুত্ব সম্পর্কটা আরো নিবিড় হয়, যোগাযোগের আদান প্রদান হয়। তো এই জন্য এটা আমাদেরও একটা বাৎসরিক ক্যালেন্ডারে পরিণত হয়েছে, কবে পুলিশ উইক আসবে, কবে সাংবাদিকরা খেলবে। তো এটা আমি রাজ্য পুলিশের যিনি মহানির্দেশক আছেন, ডিজি সাহেবকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাই আগরতলা প্রেস ক্লাবের পক্ষ থেকে সভাপতি হিসেবে, এবং কৃতজ্ঞতা জানাই পুলিশ যত আধিকারিক আছেন পুলিশের উপর থেকে নিচ পর্যন্ত সবাইকে আমরা কৃতজ্ঞতা জানাই যে এই ধরনের একটা প্রীতি ম্যাচ আয়োজন করার জন্য। আশা করি ভবিষ্যতেও আমরা পুলিশের সাথে একই সুসম্পর্ক বজায় রেখে এই ধরনের খেলা আমরা চালিয়ে যাব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. 140 Battalion CRPF ni lubaji jakma bai Khumulwngni Khumbui Academy o khlaijakha Civic Action Program. A pandani bisingtwi kaiba sewing machine bakjakha. Naroi okra wngwi manjakha 140 Battalion ni Commandant Munna Singh. A pandano twi kok sana thangwi 140 Battalion ni Commandant Munna Singh sakha, bwrwi bwsarokno sakni yakung bai bachawi manani bagwi chubachu khlaijakha hwnwi. Phainai salo bo abo hai dalbidal tang bwtang yakung harjaknai hwnwi. नमस्कार। आज 140 बटालियन केंद्रीय बल के माध्यम से एडीसी खुमलुंग के इलाके में स्कूल और डिग्री कॉलेज की छात्राओं के बीच में पांच सिलाई मशीनों का वितरण किया गया है। यह कार्यक्रम civic action programme के तहत ministry of home affairs के तत्वावधान में और हमारे आईजी त्रिपुरा सेक्टर अगरतला और डीआईजी रेंज अगरतला के निर्देशन में 140 बटालियन केरीपुगल की company, B company, जिनके सहायक कमांडेंट श्री राम कुमार यादव कंपनी कमांडर की भूमिका में हैं, उनके माध्यम से आज ये आयोजन किया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य जो बच्चे अभी अध्ययनशील हैं, उनको आत्मनिर्भर बनाना है, उनमें कौशल विकास करना है और उनको राष्ट्र की मुख्य धारा में जो है, जिस प्रकार से वो अभी अपना अध्यापन करके, अध्ययन करके जो है शामिल होने की चेष्टा में है, उसमें और उनको सहयोग देना है। इसका प्रमुख उद्देश्य police public relation को भी सुदृढ़ करना है और राष्ट्र की शांति, सुरक्षा और कानून व्यवस्था की जो है स्थिति है, उसमें जनता का सहयोग लेते हुए हम जैसे जितने भी सीएपीएफ हैं, उनके माध्यम से जो हमारा योगदान है और जनता के साथ में उसको जो है सुदृढ़ करते हुए और उसको राष्ट्र की जो एकता है, उसको अक्षुण्ण बनाने में अपना सहयोग देना है। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य यही है। धन्यवाद। कितने स्कूल और कॉलेजेस हैं? टोटल चार स्कूल हैं। चार स्कूल हैं। तीन स्कूल और एक कॉलेज। तीन स्कूल और एक आपको बता देता हूँ। जो आज लाभान्वित हैं वो मुख्यतः सरकारी डिग्री कॉलेज खुमलुंग और याकली अकादमी, एकलव्य अकादमी और कुंपई अकादमी की छात्राएं हैं, जिनके बीच में ये वितरण हुआ है। और इस अवसर पर coastal superintendent government degree college doctor Rangkhol, Krishna Chaudhary, principal Eklavya academy, principal कुमलई अकादमी, प्रिंसिपल याकली अकादमी और थाना प्रभारी हमारे राधापुर थाना के इंस्पेक्टर कृष्णा यादव जमातिया और सभी आप लोग मीडिया बंधु भी उपस्थित हैं। Bureau Report, Chini Khorang. Charsala Police Week ni rwgwi Dhalai Hangkor Police ni twidulmung bai khlaijakha kaisa awareness panda. A pandani bisingtwi District Police Office o chengjakha role play model. Pandani bisingtwi Ambassa Central School class 11 ni student no salsani bagwi SP ni barja rwjakha. Aswkni awareness panda no twi kok sanani thangwi SP Roshikesh J Desai saka, 2026 bisini Police Week ni rwgwi dalbidal District Police ni bwkhaktwi dalbidal tangmwtang yakon harjakha hwnwi. Swkango Nesha Mukto Marathon khlaijakha, Women Protection no twiwi bike rally khlaijakha, charsalo hinkhe student rokno twiwi role play model khlaijakha hwnwi. तो इस हफ्ते में त्रिपुरा पुलिस का police week 2026 का प्रोग्राम चल रहा है। तो इसी अंतर्गत हमने बहुत सारे एक्टिविटीज, बहुत सारे प्रोग्राम्स प्लान किए हुए हैं। तो परसों हमारा इस वीक का फर्स्ट प्रोग्राम हुआ था, जो रन फॉर नशा मुक्त त्रिपुरा, ये प्रोग्राम हुआ था। इसमें हमने नशा के अगेंस्ट में कैसे दूर रहना है, उसको कैसे उन क्राइम से बचना है, इसके बारे में एक अवेयरनेस फैलाने के लिए एक 5 किलोमीटर रन एक किया था, धलाई पुलिस और third battalion TSR ने मिलके। फिर कल हमारा एक बाइक रैली था, again for prevention of crime against women। महिलाओं के अगेंस्ट में जो जो अत्याचार होते हैं, जो क्राइम होते हैं, उसको लेके एक अवेयरनेस करने के लिए हमने एक बाइक रैली किया था। एसपी ऑफिस से लेके पूरा अंबासा टाउन में से वो एक बाइक रैली हुआ था। और इसी कार्यक्रम का आज थर्ड पार्ट है। इसमें हमने स्कूल स्टूडेंट्स को हमारे ऑफिसेस में, पीएसएस में, सब में बुलाया है, ताकि उनका एक फेमिलियराइजेशन हो कि पुलिस कैसे काम करती है, पुलिस का एक्चुअल काम कैसा हो। और जैसे अभी आपने देखा कि एक स्कूल स्टूडेंट को, नाइन्थ क्लास के एक स्कूल स्टूडेंट को हमने एज एसपी बनाया है, उन्हीं के बाकी स्टूडेंट्स भी as additional SP बना है कोई। तो इनको एक पुलिस का कैसे काम होता है, वो थोड़ा पता चले, फिर एक इंस्पिरेशन बना रहे उनमें, इसलिए हमने आज ये एक प्रोग्राम का आयोजन किया हुआ है। तो ये सब प्रोग्राम्स हमारा पुलिस वीक 2026 के पार्ट में ही ये प्रोग्राम्स। आज मेरे को ये अपॉर्चुनिटी मिली है कि मैं इस कुर्सी में बैठ पाया। मैं जो आईपीएस ऑफिसर है, उनको बहुत थैंकफुल हूँ कि उन्होंने मेरे को ये अपॉर्चुनिटी दी कि मैं इस कुर्सी पे बैठ पाया। मैं चाहता हूँ कि मैं इन फ्यूचर में भी आईपीएस ऑफिसर बन के रियल में इस कुर्सी पे बैठ पाऊँ। तो मैं बहुत थैंकफुल हूँ इधर के जो ऑफिशियल्स हैं, जिन्होंने मेरे को ये अपॉर्चुनिटी दिया। Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Prakash Borno Publication ni luajijakma bai National Science Day no rwgwi Rajakhor Akulini Student Health Home o art competition khlaijakha, aboni logi o Science Magazine publish tei quiz competition khlaijakha. Asalo Prakash Borno Publication ni editor Arpana Ganguly kok sanani thangwi sakha, chasalo National Science Day no rwgwi talbidal tangbwtang yakon harjakha hwnwi. নমস্কার, প্রকাশপর্ণা প্রকাশনীর সম্পাদিকা আমি ডক্টর অপর্ণা গাঙ্গুলি। আজকের দিন, মানে 28শে ফেব্রুয়ারি, হচ্ছে জাতীয় বিজ্ঞান দিবস। আমরা সকলেই জানি, এই জাতীয় বিজ্ঞান দিবসে আমার একটা ক্ষুদ্র প্রয়াস, এই প্রকাশপর্ণা প্রকাশনী প্রয়াসে আজকে শুরু হয়েছে অঙ্কন প্রতিযোগিতা। অঙ্কন প্রতিযোগিতার তিনটে বিভাগ, ক বিভাগ, খ বিভাগ এবং গ বিভাগ। ক বিভাগের বিষয় হচ্ছে যেমন খুশি আঁকো, খ বিভাগ হচ্ছে বিজ্ঞানের আশীর্বাদ এবং গ বিভাগ হচ্ছে বিজ্ঞানের অভিশাপ। এই অঙ্কন প্রতিযোগিতার একমাত্র উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের নতুন প্রজন্ম, যে ভবিষ্যৎ প্রজন্ম, ওদের পরিবেশ সচেতনতা বৃদ্ধি করা, ওদের বিজ্ঞান মনস্ক করে তোলা। সেটাই হচ্ছে আমাদের এই অঙ্কন প্রতিযোগিতার উদ্দেশ্য। এরপরে রয়েছে কুইজ প্রতিযোগিতা, সেটাও হবে বিভিন্ন বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে। বিভিন্ন বিদ্যালয় যেমন রয়েছে উমাকান্ত একাডেমি, উমাকান্ত academy English medium, বিজয় কুমার স্কুল, বাণী বিদ্যাপীঠ স্কুল, মহারানী তুলসীবতী স্কুল, সাধুটিলা স্কুল, বিভিন্ন ঈশানপুর higher secondary school, বিভিন্ন জায়গা থেকে। এই জন্য আমি দিনের বেলা সকাল 10টা থেকে বিকেল 4টে অবধি চলবে এই অনুষ্ঠানটি। দিনের বেলা এই জন্যই করা হয়েছে যাতে ছাত্রছাত্রীদের আসতে পারে, অনেক দূর দূর দূরান্ত থেকেও যাতে আসতে পারে। এবং আজকের এই 28শে ফেব্রুয়ারি বিজ্ঞান দিবসে আমার প্রকাশপর্ণা প্রকাশনী থেকে একটি ম্যাগাজিন প্রকাশিত হবে। সেই ম্যাগাজিনে বা সাহিত্য পত্রিকাতে লেখা দিয়েছে বিভিন্ন স্কুলের ছাত্রছাত্রীবৃন্দ। ওরা ওদের বিজ্ঞানের লেখা দিয়েছে, কেউ কবিতা দিয়েছে, কেউ বিভিন্ন প্রবন্ধ দিয়েছে এবং এত উৎকৃষ্ট মানের কয়েকটা লেখা আমার সাহিত্য পত্রিকায় প্রকাশিত হয়েছে। সেটারও একমাত্র উদ্দেশ্য হচ্ছে যাতে ওরা ভবিষ্যতে বিজ্ঞানকে ভর করে চলতে পারে, বিজ্ঞানের নতুন আবিষ্কার সম্পর্কে জানতে পারে এবং বিজ্ঞান সচেতন হয়ে বড় হতে পারে। সেটাই আমার এই প্রকাশপর্ণা প্রকাশনীর প্রথম উদ্দেশ্য। Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, haikheno chini tongthokma tring bo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi o samataini jotono no kha kaham yaphar. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Jora kolokma romwi Tiprasa bosongni lukurok kaisa kaisa manthaino manani bagwi chobaro nokhor laijak. Abo dalbidal sanmungno twiwi Roman script phano wngthung, yakheba Bisramganj o ADC area no naharwi paijakmani, Nogor Panchayat khlaijakmani no phano wngthung. Kaisa kaisa manthaino manani bagwi chobao nokharnani nango Tiprasa bosongni lukurok. Abono twiwi tei kaisa Greater Tipraland sanmungno phano wngthung. Abo hai sanmungno logiwi twinai wngkha Tipra Motha Party. Oroni no khoroksa leader. Bo baino tini joto issue rokno twiwi srai srai sukrubwi kok salainai Chini Khorangni koklamo. Aboni bagwino chwng lamsoknai tini o issue no twiwi kok salainai o koklamo manjakjak Tipra Mothani spokesperson Rajeshwar Debbarma. Sir no puilano lamsogo Chini Khorango, Chini Khorangni koklamo. Sir no kaisa issue no twiwi no first chwng laisini question je Bisramganj o ADC area no haphangni bwkhaktwi Nogor Panchayat khlaijakmano twiwi haphangno tam kok phirokna muchuk. Amotwi process jeta uram uram chini Tripura hasteo, especially ADC tei non ADC ni je bordering area rogo amotwi problem create khlaio. Jorao accidentally or jorao intentionally. Obo hai khe chwng nukha chini o hani political experience o. Chwng saimano ADC completely purely chini Tiprasarokni protection ni bagwi abo constitutional no abo kaisa granted. Tai constitutionally chwng abo protected abo tai recognize manjak. Obo tabuk kwtal ya. Ke ADC area khajakmani onek bisi kwdwkma wngkha. Fifth schedule ni pore seventh schedule, seventh schedule rogono ADC demarcation rok bo wngkha. Erpore sixth schedule wngkha, 1984 o sixth schedule parliament o pass wngphano, election wngkha 1985 ni simi. Khe chini area chwng sana thangkhe tin bhage dui bhag no ADC area, Tripura ni je geographical area. Hingkhe aboni pore chwng nukha Dasarath Deb ni Chief Minister ni somoyo je delimitation committee khaikha je one man commission most probably, ang jodi abo bul wngya hwnkhe, aphuru bo haino ADC area no chikon rwna bagwi no ekta conspiracy ba administrative babe abtwi khe commission ni bisingtwi no abo khlaijago. Hwnkhe amo khe legal twi. Hwnkhe aphuru bo chini borok ni area onekta important place rok ADC ni phataro thang pai baikha. Hwnkhe ah jaga o chini borok bo haino khoroksa khoroknwi political awareness kwrwi kingba insight borok ni wngkok kwrwi ba far sightedness kwrwi, aboni bagwi nai political player rok, bishes khlai jara state o tongnai rok, borok abono tolani political leaders rokno abono influence khlaio kingba bono dominance khlainai. Abtwi khe andolon rok khlaijak kha, ah jaga o chini borok bo involve wng. Je for instance, jeta nwng saka je Bisramganj. Bisramganj bazar soho entire se abo ADC area. Abo 1994 o aphuru Chief Minister se Dasarath Deb phaiyung saka. O jorano abo demarcation ni wngkha, ah jaga o onek important village rok jeta ADC ni abo non ADC o habwi thangkha. Hingkhe tabuk o je ADC, Bisramganj ni je ADC area, obo belai kheno nanglaijak, contiguous borok, adjacent ta. Hingkhe je recently jeta problem wngmani abo wngkha, even ki jara aro tabuk je DM office, tai SP office, abo bebak ADC area. ADC area o khainani bagwi nai state government ADC theke land permission ba office establishment khainani bagwi permission nawi se obo wngo. Tabuk tei kaisa office aro phai tongkha, hingkhe hospital rok wngnani bagwi nai. Hingkhe oborok jotono ADC permission naino khlai. Hingkhe tabuk romdi kisu kisu para tongo jeta ADC area o phainai, borok agini simi onek bosor simi tongwi phaimani. ADC area o phainai nok rok tango. Obo theke ekta kwtal khe ekta jwngjal kingba problem create wngma bagwi nai. Obo chwng chini observation chai chini mokolo phai sokphaikha je kisu ADC ni village rokno ba land rokno tabuk je ongoing process, jeta ini recently jeta movement cholimani, tabukbo borok rok abono twi demand khlai tongo. Bibhinno stakeholder rok bo abono demand khlai tongo. Khe government khub carefully abtwi no khaina thang tini bo abo wansugwi khlainani dorkar, jate kore aro twi communal tension wngya twi, ebong kunu borok injustice wngya twi. Ya tabuk chwng jara ADC o hapango tongnai kingba aroni local resident rok, especially Bisramganj area ni jara resident ba borok rok, borok naio je mo fairly ba naithok khe abo khlaijana wngthung je Nagar Panchayat. Nagar Panchayat ni against o chini kunu wngkok kwrwi. Karon Nagar Panchayat mane ADC, non ADC area twi no chwng politics khlai, chwng Tripura ni, Tripura no borok rok no chwng oro. Kaisa area Bisramganj jeta non ADC area jeta Nagar Panchayat jeta khainani bagwi nai Gram Panchayat no, abo to chwng welcome bo khlai. But ADC area aro tano include tang thung. Abo se nai. Aboni bagwi no state government abo naithok khe je omo hai demand khlaimani yagulo joint nini area demarcation visit rok khainani bagwi no ekta committee borok khailaikha. State tai ADC in collaboration. Tai local jara political player kingba social activist jara tongo, borok bai khe joint visit conduct khlaima rok chwng nukha ba visit khlaima rok chwng nukha. Gabjagwi kaham khe no abo justifically abo kaham khe properly abo wngnani dorkar. Wngya hwnkhe abo further je problem no haino hai create khe tongmani, srishti khlai tongmani kwlaio. Obono chini state government ni thani bo chwng obono appeal khlaio, jeta abtwi unnecessary kunu situation jeta tribal, non-tribal kingba oroni je indigenous people tai non-indigenous people rokni bisingo jeno kunu communal tension ni bisingtwi nai je state ni law and order o kunu ekta hamya wngthung, aborokno invite khainani abo state government ni uchit ya. Borok abo, borok state government tongkhe borok teibo abo tactfully ma khainai. Jate kule state ni kunu borokni tong kwchang rok nosto wngya twi. Borok tangwi tong kwchang nosto wng jokhon unnecessary kunu problem omo hai create khaimani abo jodi Uklogo purposefully jodi government ni yak tong hwnkhe, abo unfortunate. Hwnkhe aboni bagwi no naithok khe khlai khe hamo abo. Bo tei kaisa swngmung tabuk je wng tong jorao cholwi tongmani Roman script ni problem. Government song khe Roman no foreign country ni hwnwi accept khaya wng tongo, kwtal script swnam di pho omtahai, hinkhe je eighth schedule o tongmani no phano accept khai di pho hwnwi sawi tongo. Hinkhe jodi si kwtal script khlai kha hinkhe chini borok rokni ba Tiprasa rok bwswk jwngjalo kwlaino? Abo kaisa swngmung sir nono. Kwtal script chwngbo to agi student life rogo chwngbo buini script rokno kisa ma porio hwnkhe. Chini khe script kwrwi da, rohoni chwng wansukmani to. Asole onek age. Chini raj rajani amol rogo chini script tongmani, kintu kono ekta karone abo kwmai thangkha. Jeta koloma. Hinkhe abo hai swijak rok tai manliya. Onek gobesona khainai rok borok to rutuk khana manliya. But obo tongo je Rajmala rogo abo mention khlaijak tongo je chini Tiprasarokni je Kokborok ba chini kok ni kaisa script tongmani kok. Hinkhe chwng abono haino hai chwng recover bo khlai manliya. Hinkhe chwng to onek age theke no oro Bangla bo chwng practice khlaikha. Tripura o chini raj bhasha bo haino ek somoyo Bangla no wngkha, adoption khlaikha chini. Hinkhe aphuru chini procholon wngkha, chini Kokborok senior rok bo khubui kwrwi no, mane khub kom. 19 century rogo oi je Dulat Ahmed, tamo Umar, tamo jani ekta tongo, borok dui bhai borok rok Kokborok simung no puila sikha. Eipore Radhamohan Thakur, borok no chini pioneer, je script ba grammar ba Kokborok switani ro prothom je chini history o chwng jeta nukmani. Hwnkhe aboni pore twrwk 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 chini borok rok twrwk twrwk educated wngkha, rwngkha, sikha, jara swinai rok sikha. Hwnkhe English o swinai rok tabuk twrwk twrwk bang thangkha. Hwnkhe Kokborokni accuracy ba Kokborokni pronunciation suitable scientifically, obo to chini Tripura hao to Devanagari rok kunu practice khlaima bo kwrwi, ba chwng swrwngjakma bo kwrwi. Hwnkhe abo bwswk kusung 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 bo century after century wng thangkha. Oro kunu Devanagari bai si mane academics wngkha o khebo swrwngnai kwrwi ba phwrwngjakma kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chini bagwi abo khubui difficult. Jeta tabuk impose khainai tongmani jeta present party in power at center and state. Hwnkhe aboni bagwi chwng abo familiar wngya chini bagwi Devanagari. Hwnkhe romdi Hindi main line ba Indian ni je main line rogo to Devanagari rogo no swrwngo. Ba Hindi college ba school rok tongkha aro swrwngo. Chini borok to Tripura rajyo to abo chini bagwi hachal wng thangkha abo. Tabuk se khoroksa khoroksa hoito porina. Boni bagwi abo subida wng mano swrwngkha hwnkhe. Kintu lakhs ar lakhs people chini borok jara lekha pora swrwng phaino borok wngkha sobse convenient. Tabukni young generation to joto se English se. Bangla kok saima phano se nini tamo hwnai Bangla simanya. Even si Tiprasa simi abo. Jeta wansa, wanjwi, jeta Bangla jati. Boni bisingo jara English medium ba English background to thangwi porinai, borok sun se Bangla kok khe bong nijini mother tongue se abo. Kintu Bangla se borok simanya. Sudu borok Ingreji simano. Chwngbo aptino tabuk. Chini bisingo tabuk chini bwsa bwtwi ba tesa okra, tesa chwrai rok hwnkhe bebo se English o thangbai kha bai borok. Hwnkhe ah jagao Bangla porasona khlainai twrwk twrwk percentage kom thangkhe abo to wngnai. Hwnkhe abo kaisa ekta dik. Sobse interesting, sobse important part wngkha je Bangla script ekta larger section tabuk abo chwng sio, chwng nijebo abo sio. Kintu sina thang hwnkhe abo romdi chini pronunciation phano wngthung, scientifically phano wngthung, abo Bangla chini bo Kokborokni bagwi suitable ya. Hwnkhe borok baksa abono political wngkok khlainai, color wngnai je ba ekta racial color ba communal terms thangna bagwi nai bibhinno political gain ni bagwi aptwi rok khe onek somoyo wansa rokni jolibo borok chwngno chini basa no screen o paino jolibo aptwi rok khe sawi nai ekta sreni chini bisingo distance ba obono twinai bitorko srishti khainani bagwi nai ekta conspiracy abo kwtal ya, abo onek age theke nungwi tongo. Aboni bagwi oro theke nokhorwi phaiya dabo. Ke wanjwi intellectual rok ba abono khakana je omorok chini Bangla bhasano jolibo, chini Bangla bhasano wngkok khaina naiya, hapti khe Ekta borokni observation ba bongni reading o abo hai khe chwng nugo. Kintu chwng to Bangla script ni against o buya. Jara Bangla script no swinai ba golpo swinai kwrwng swithung jeta bo baksa chini bisingo bo English script ni sombonde jara siya. Ba otho bo Bangla script simi je rwngo. Ekta kereng kothoma swinani, ekta koklop swinani hwnkha khe bo to Bangla, ja busi twi Bangla bai no swigranai, pronunciation thik bhabe phaiya phano wngthung. Hwnkhe omtwi situation no bachai chwng tini sanmani Roman script wngkha je chini Kokborokni kokni bagwi le mo Roman script sobse suitable. Tamni hwnkhe Roman script mane English script. Obo globally no jotto community, jotto nation no obono swrwngo ebong obono sio. Abo romni nwng America phano wngthung, abo romni China phano wngthung, Bangladesh phano wngthung, India phano wngthung. Hwnkhe o jagao omo no twinai onek kichu chini bisingo wansa Tripura no ekta confuse khlainai joli rimani aptwi khe kha. Hwnkhe baksa baksa social media rogo sina khlaio. Bangla no norok jolio, ani bagwi norok nana naiya, chwngni wngkho, mane bahut kichu. Bangla no chini India ni wngkho norok aptwi ekta, hai khe Devanagari rok aptwi khe enforce khainai mani. Aborok unfortunate chini bagwi aborok uchit ya. Aptwi khe jor khlainai, insist khainai ni uchit ya. Hwnkhe Tripura rajyo to o Kokborok script, Kokborok kokni bagwi bo script suitable, abo bahut bosor jora movement khlaikha. Bibhinno stakeholder, student organization, emon political party, assembly rogo bohubar kok salaikha. Kokborok development ni bagwi nai commission, committee, Kokborok script selection ni bagwi nai. Abo Samacharan Tripura phang tong bahut age. Sana thangkhe norok sa achai khuna. 1990 o to nichoi asa achai khuna. Hingkhe aphuru se Khamacharan ni script selection committee. Aro sposto bhabe siyak de, oroni dao present generation ba Tiprasa Kokborok kok sanai rok, o seminar ni bisingtwi bini headed by Samacharan Tripura script selection committee. A jagao Roman script ni kok sajak. Aboni pore Kumud Kunda Chaudhary ni committee phai di. Ai pore nini Pabitra Sarkar ni basa commission omo to commission se wngkha. Commission obo, mane sara Tripura across the state, bibhinno segment, bibhinno community no, tai nini krishok phano wngthung, nini student phano wngthung, employee phano wngthung, abo hai khe report nahamani pore Doctor Pabitra Sarkar je basabit, bo Roman script no Kokborok kok sanai rok borok favor khlaio, boni Kokborok ni bagwi suitable, obono wngna wngthung. State government aphuru abono house o mama pore, ang nije aphuru MLA. Hwnkhe tarpore bo abo Kokborok development bagwi abono tamoni implement khailiya ba abono execute khailiya, abono tei sorkar seibabe initiative naliya. Obo wngkha chini ekta kha khamani kok dabo chwng sorkar no o problem no dak porjonto mwthangwi tono, sorkar o ichhakrito bhabe no, intentionally ba willingly chini Tiprasa ni Kokborok develop wngthung, Kokborok develop wngthung, abo naiya, aboni intention clear wng tong. Aboni pore phaiwi di. Hwnkhe CPM sorkar no chwng kha yokha, aswk bosor tongwi borok abo khlaiya. Kahai phano borok ni chini Kokborok khainani khetre bo sana thangkhe, kubui kok sana thangkha hwnkhe ang to kubui kok no sao bisi. Abo baksa borok hoito chajak phang mano. Kubui kok sanaino baksa chajakya. But kubui always kubui abo ang sai thanai. Kani CPM ni ideologically ang bo bai difference. Hor bai sal phar phelai majak phelai. Hai phano CPM ni amolo tamo khlaikha. Jeta Kokborok ni bagwi ni specific borok Roman script no khlaitwng, khaisitwng borok sanmung abono borok khlaiya phano. Kintu strongly bada khlaiya. Je norok Bangla script no ma nanai hinwi bo ekdom officially bhabe khlai. Saya ta. Ar bwkha bisingo bor prochar khlaio, Roman script jara sanai, CPM ni against ba opponent party ni borok sano hwnwi borok abono accept khlaiya. Ideologically kingba bibhinno kisu karone borok khaiya. Othocho abo bastobo khe Roman script no borok bo si tongo je Kokborok ni bagwi kaham. Kaham. Abtwirok dabuk khe chwng nukha borokni chamung rok. Hinkhe borok aphuru solution khlaikha ta hamkamo dabuk kok sebong nabo kunu value kwrwi. But chini Tiprasa student jara Kokborok kok swrwngnai ba porinai rokno, ei je exam rwna thang tini o, jemon CBSE, TBSE, ICSE, ei board exam o jokhon Kokborok subject porikha thang phuru o, Roman script o swinani rwo, Bangla bai jana jana student ni convenient boni subida mote abo khlai. Kintu tabukni mo CPM sorkar haste sorkar bai thangmani yagulo BJP IPFT o phainai. Sana thangkhe maximum Roman script no hamjaknai borok se o CPM 25 bosor sorkar belai kheno wngkha, chwng poriborton nango, a poriborton nangmani jagao vote dui government o tumani. Even jara dabo government o tongnai borok haino ek somoyo baksa maximum se Congress khlai. Aphuru khe borok Roman script no favor khlai, a party khlai phuru khe. Kintu da BJP phaine tam khlai khe borok, ei je bisingo borok khe risum hai kirok thansa hama hai ta. Apni dhoroner chwng nukha je tabuk phainai, chini o Kokborok develop khainani bagwi nai, borok jotoni sio je borok Tiprasa rok, Kokborok sanai rok je sanma bongni bagwi ekdom hwnwi siphano se borok obono bada khlai tongo. Khe tabuk borok tamo o sorkar phaima yagulo chini swrwngnai chwrai rok, chini bwsa bwtwi rok jara porinai, thaichung saka je bongni board exam o je andolon khwngma khaina nangkha. Hwnkhe obo to unfortunate. Ar BJP sorkar phaikhe to chwng andolon khaina nangya. Ekdom Roman script no borok khlaina hwnwi je chini chwng expect khlaimani ba bisas khlaimani. Abo ulta se wng tong sio. Kabo chini bagwi unfortunate. Ani bagwi nwng tabukbo taklai bai je porikha ongoing choli tongo. Kintu andolon khlaimani yagulo borok tabuk bekaida khlai se tabuk borok chini student rokno, tobo se problem, exam center o thangwi translator kingba explain khainani bagwi borok tong phano se, chwrai rok exam abo kisa disturb khlai. Ani bagwi chwng by script khlai di. Nang hwnkhe Devanagari no phano nwng khlai di, kuno objection kwrwi. Kintu chini chwrai rok sinani moton Roman script bai jara pori phainai, boni question jodi apni tong hwnkhe, kebono swngna nangliya, disturb wng nangliya, exam nijeno buji mankha mo. Aptwi khe sorkar jara government tongo borok aptwi bebosta khaina nango, aptwi arrange khaina nango. Jate khe chini student mane chini bwsa bwtwi abo rok jeno kunu problem face wngya twi abo government seibabe public interest o, student community ni interest o borok aptwi khe chinta khlainai abo khe decision nana nango. Kar decision tabukni present government naya, mane chwngno jeswk problem sai, chwrai rok chwrai Tiprasa khoroksa mani failing wng, a intention se phai tongo boni a policy o. Ka policy change khlainai, ekdom clearly student community interest, kunu student mane saoba chini future, chini backbone, aborokni kunu somosya wngya twi khe government aptwi khe decision nanani uchit abo chwng expect khlaimani, kintu tabuk jora kono o situation ba o problem no resolve khlaiya, tabukni khud chief minister kok sai tongo nai ni state. Chief minister to ekdom bo to guardian se, bo to obhibhabok se state ni. Cutting across nini caste and creed, political spectrum. Chief minister bo keboni particular party ni wngmaya bo. Once bo party ni wngwi phaima bono bo chief minister rajyoni entire bororokni whole nini community tai nini segment of population, bo Muslim bang mano, Hindu pano mano, joto jater part community ni bo chief minister. Government khe sai tongkha je Tipra Motha party song script no twiwi political mane thwngo hai ta. Bwswk jora script no twi kunu politics o kebo thwngya. Nwng chief minister ni thani nwng chwng o kok no sanan sanjakna se nangmani kok ya. CPM ni amolo chwng onek bar andolon ma khlaikha. O Kokborok Roman script no chalu khlai chiri, chalu khlai chiri hinwi nai. Kintu borok khlaiya. Kintu borok tabuk sao, chwng to impose khlaiya. Chwng Bangla no bo narogo, Roman no bo narogo hwnwi tabuk agini prakton chief minister sai tongkha. Hwnkhe borok to tabuk sama hai khe, omo hai khe openly a somoyo bo 20 bosor chief minister wngkha Manik Sarkar. Kintu tabukni Manik Saha, Professor Doctor Manik Saha jebe openly nini bibhinno public gathering o kok samani, bibhinno press media bai kok samani, abai khe a chief minister ni bini character, bini role, bini action chwng nukya. Kintu o present current je chief minister ni action ta, bini kotha barta, abo ono ekta onorokom bepar. Ekdom sorasori jeta Tiprasa no kok no swklwgwi tongmani, kasrebwi kok tebo bai thang hai kasrebwi tongmani khlai, kasrebwi ekdom swklwgwi tongmani khlaio, aba khai tongmani abo nukjak tongo. Hwnkhe abo to chini bagwi hamya no. Hwnkhe bo buchina nangnai chief minister, aro bagwi chwng bare bare chwng bono holistic approach khlaio. Chini MLA rok, chini EM rok thangkha, party goto bhabe thangkha, ang niji last year o thangwi student rok bai thangwi bai malaikha. Kintu kok saphuru kaham sao, ar yang phataro khe ono sao. Hwnkhe bini bukhuk se kwnwi. Chibuk balikhong hai ta. Yang khitung bo bokhorok, yang bokhorok bo bokhorok. Mane dunu digi se bini bokhorok tongo. Bukhuk, bukhuk tongo. Aptwi dhoroner bini activities, bini kok lam no nugwi tongo. Tei kaisa sir, tabuk party ni kok no sana thang sinai. Je BJP party o bo chini borok rok tongwi tongo, hinkhe borok bo sao je Roman script chaya, wngko swnamdi kwtal script, tamoni norokno rwya wngnani, amtahai dal bidal kok rok sao ta. Hinkhe bo khoroksa Tiprasa twtwi, Roman script no support khaya wngmano tam kok phirokna muchung? Na, Roman script no support khlaiya sorasori koyekjona particular leader BJP o tongo. Aborok ekdom borojani thangwi wngkok phaikha saimaliya. Yang mwkhang khe Tiprasa, ar boni bwkha bisingo hwnkhe wansa, ba kubun jat ni hai wng tongo borokni rule. Abo purapuri Tiprasa rokno, mane borokno enemy hinwi mano chwng borokno. Chini borokni sanmung naimungno naiya jat borok borok. Sab sab abo ba alisa se kaya bli. Pura alisa kaya boni bichu abdi. Kintu tai kubun rok khe tamo wngkha rang bai, mai bai, position bai khe bukhugo twi rijak tongkha, mane kulub rijak tongkha. Kok saimaliya, sab saimaliya. Roman script no hamjago Bikash Debbarma, bwkha bisingo khe. Roman script no hamjago tai Reboti Tripura song. Roman script no hamjago Sanjeev Reang song. Roman script no hamjago Poddo song. Saimaya Poddo to acha achom biyang tam jani sairw saimanya borokni abo uttor dokhin siya jat borok se aborok. Hwnkhe aborokno uttorno dokhin hindi hwnkhe Manik Saha sakha hwnkhe bo uttorno dokhin hinwi sanai jat borok. Aborok wngkha koyekjona aptwi borok rok tongo. Hwnkhe abo hai rok borok rok bai nwng Tiprasa hamkrai bahai khe phainai. Sudu borok tamo naiba? Sudu boni party position, boni sak sak position interest ni bagwino nai tongma kalaio. Agio BJP swngkha ba Tripura hao. 18 ni swkang phaio. Abo ba IPFT kwrwi khe phaimaya. Go IPFT rok bo dabo haino abo sana thangkhe borok responsible phaio kha. Borokni gotoi phaya hwnkhe Tripura rajyo BJP phaimaya. Khe chwng BJP no tumani kok tamo ba? Tiprasani wngthung, wansani wngthung, mane as a whole, chini Tripura bwskango auk thung. Chini Tripura Bharat borso ni kaisa one of the nini develop state hisabe chwng thangni. Abdi rok sinimung manani, mane all round development hindi, kunu community ni particular favor khlaiwi nai. As a whole jotoni no bwskango auk thangnani abdi samung khlainai hinwi chwng wansugwi tongmani. Kintu o IPFT ni bisingtwi mo BJP sorkar phaikha o jagao. Ebong 2023 o bahaino IPFT bong logi tongo, kun mote seat bari phaikha. Hwnkhe chini bo kisa arekta rule tongkha. Hwnkhe a rule wngkha chwng kwbang seat rwna thang tini bo BJP phaiphikha. Hwnkhe chwng bo haino ekok phaida mano chesta naga chini bubagra maliya. But second largest party hisabe chwng nukha. Agami din chini onek important role tong nangnai, public ni support nangnai boni bagwi. Public support emon bhabe ma tubunai jeta chini bubagrano, bono chini Tripura rajyoni joto community ni joto ni jat ni ekdom perfect leader aptwi hai khe chwng jotono trust khlai bwskango hima nangnai. Kan bagwi jara dao BJP tongnai rokno, borokno dabuk ni o jora khe borok ekta golden sujug borok dabuk. Hingkhe koyek borok bisingo se Roman script hamjaknai bo tongo, Roman script hamjakya bo tongo. Karon jara hamjaknai rok hingkhe phan kwrwi hai wng tongkha. Kok sarai yang tongkha. Kirijagwi tongkha. Apni jorna. Suru khoroksa nugo a jaga hingkhe Bidyut Debbarma, o je nominated MDC, governor ni nominated MDC. Bo simi jora jora o, o siyal raja hai khe phai phainai, boni bisingo kok saphai. Kintu haiphano siyal raja wngwi maya bo. Hai da, abo to bo khare thangwi nai, go tok bwsa tabo tok go thangwi hogwi thangwi nai, iphrik jagwi nai, mu ekta gamla o rongo kwlai thangwi nai, raja hisabe tongo, kintu salsa to bolongni raja wng maliya libo. Ulo jokhon dol siyal rok, siyal se kintu bo a bo kali o kwlai thang hwnkhe bolongo kaisa abiskar wng thangkha bwle. Omo hai to gun phan nukya kho, omo to raja se chini. Bo raja gosika, kintu ses bosor khe bo haino siyal huluk phuru khe huluk rwkha khe bo siyal se manjak se hwnkhe ba raja wng maliya. Kintu abdi kheno bo dabo bini, tam hwnai bini je rule, bwkhao khe ekdom bo thwiya nai tongo je Tiprasa ni bagwi nai. Tobo ang bono hambai ma rwnai. Haikhe phano wngthung BJP tongri Roman script ni bagwi kok sai tongmani. Bo kebo ya, ani bo kichingma haino kwlaio. Hingkhe abo hai rok khe chwng nukha tabuk bini rule rok, tei kubun rok khe abo hai khe bwswk phano sarakya. Hai da. Hingkhe ata kaisa swngmung sir, tabuk Tiprasa ni je sanmung no se against wngwi tongo BJP song. Hingkhe sanmung no twiwi se alliance wngmani bo BJP song bai. Hingkhe tabuk phano kaisa phano manya kho. Hingkhe tangwi aswk jora twi tikiwi tongkha na Tipra Motha song BJP bai. Khani chini Tripura rajyo, Tiprasa rok chwng vast extension. Nijini hao chwng Greater Tipraland, nijini hao chwng separate state, statehood sana nangkha. Bu situation o Tiprasa rok kaham wng sika, ek somoyo mo Tipra ni jeta Tiprasa rok kisu borok rok jo separate state jokhon san phuru abono against khainai bo kwbang. Twrwk twrwk borok rok buchikha. Tabuk as a whole, borok rok maximum borok no je separate state le chini borok ni bagwi nangsuk a jaga thangwi soi khe nijini hano se rawi ba, ono babe. Bubagra no tebo se wansuk ono babe. Nang hangke internationally phano wngthung, nini Bangladesh ni area no phano chwng jukti bo tongo abo chini ek somoi ni ha ba. Hingke tabuk ei je situation no bachawi nai tabuk jeta chwng je andolon khlainai Tiprasa rok jeta puila agreement o, omo, ono kokno nwng yakar sirwknai je Bubagra bai tripartite agreement wngma ba Tiprasa Accord ni kok samani. Abono swkang to NC and Mebar Kumar Jamatia led IPFT bai se tini high level modality committee rok. Aro bo to Tiprasa ni hamkrai no. Kintu aboni sakao borok bahaino separate state sano. Kintu sasok dol ba BJP boro dol rok, borok separate state rwna naiya. Kintu technically borok high level modality committee khakha. Tabukbo borok BJP bai borok bo alliance partner bo. Bono bo khoroksa MLA jitikha, bono montri bo wngkha. Hingke borok se puila ni simi 2018 ni election ni simi borok tongo. Hingke bongno abo khe tangwi implement khailiya. Implement se khlaiya khe, sabka saath sabka vikas ni kok sanai, aborok ni a kok kunu meaning no tongsi. Sabo sabo sabka sabka vikas. Hingke nwng sibo je IPFT bai sorkar, borok bai wngya hingke nwng sorkar phaisi maya. Abo gothona kubui Tripura hao. Kintu tini borok bahaino NC Debbarma to mwtai chai thangkha. Khlai maliya, abo chini unfortunate. Aboni pore chini Bubagra situation toiri khlaikha, chini borok bo Bubagrano support khlaikha. Khlaimani yagulo chwng kintu bo bai election, last assembly election rogo ata dingya. Kintu ata dingya winai chwng lorai khlainai Bubagra second largest wngkha, 2021 o chwng ADC o power phaikha, Bubagrani chaitungmungo, Bubagrani twidulmungo, Bubagrano faith khlai, trust khlainai. Whole Tiprasa rok santhai maximum borok Bubagrano puitu chai, Bubagrani leadership no hamjagwi. Bono waisa logi lai chini hini hino ADC o power o 21 o phaio. Aboni pore 21 ebong 22, 23, 2 years ni bisingo general election to assembly wngkha. Aphuru bo wansukha je ang ekok basaino ekta kisu khlai manano, ba government o phai manano. Apte ekta inner bini, tam hwnai, antar atma jeta hwnmani, soul. Abo asa ka, abono bo puitu chakha, khlaikha, khlaima thang tini bo chwng a number o touch khlai maliya, 31 seat nango, government o phaina hwnkhe, je kunu party, chwng a magic figure twi maliya. Twi maya wngkha tabuk tamo nai, abar nini Lok Sabha nirbachon, thik a muhurto nukha je Bubagra chini bo dophani bagwi chaya nungya, ke ang andolon khlai je Tiprasa ni bagwi nini andolon khlaina thang tini o. Sabole Bubagra bai athat ba agreement ma phaikhe ba. Agreement ma phaikha, khod desh ni jeta Home Minister, ge chini mantai sokili chwng sabai thangwi agreement tangnai ba. Abo to simple kok sawang jora jora o, abo Bangladesh government bai ya, abo America bo bai ya, abo China bai bai ya, abo France bai bai ya, abo Japan bai bai ya, abo Pakistan bai bai ya. Pithibini je kunu desh bai abo khud Bharatborsho je party, chini Indian parliamentary democracy system o je dol, pradhan dol, sorkar number twinai election ni bisingtwi phainai sorkar chaluknai, a dol ekmatro Indian Constitution amendment khlai mano, Indian Constitution ni je power ba chini sanmungno abo ri mano, hwnkhe abo BJP tabuk. Currently, hwnkhe BJP ni Home Minister Bubagrano invite khlaikha, Delhi o kobok nahakha. Kobok naharino aro jaga to tripartite agreement jeta wngmani, abo wngo. Abo wngmani background no tabuk ma sawanai. Jokhon Bubagra nung talangkha, de, o rajyoni Chief Minister, khud Professor Doctor Manik Saha, birsai ma thangkha. Ma thangkha bwle. Oroni jeta tabuk Tribal Welfare Minister Bikash Babu, Bikash Debbarma, bo birsai ma thangkha. Aboni pore tei kaisa sorik dol, jeta IPFT ni minister, borok gwnang Shukla Charan Noatia, bo birsai ma thangkha. Tei kwbangma party ni leaders, bibhinno dol ni thangkha. Aro jokhon Home Minister saba, desh ni Home Minister mane Griho Montri, Swarashtra Doptor Montri wngkha khud Amit Shah. Bono bini soyong bini office o, o agreement settle wngkha, soi potro wnglaikha, hwnkhe tripartite agreement wngkha, sabo soi rwkha, state ni hwnkhe on behalf of Professor Doctor Manik Saha, mane state Tripura rajyoni wngkha, hwnkhe aro Chief Secretary, aini sabo wngkha central government hwnkhe, Joint Secretary ni wngkha Home Department ni, ar chini bisingo Bubagra song wngkha, party president wngkha, tabukni montri Animesh Debbarma wngkha. Eibabe tripartite agreement abo soipotro wngwi tripartite agreement abo ghosona khlaio. Sabo ghosona khlaikha? Khud Home Minister Amit Shah bini press media ni bisingtwi publicly bo announce khlaikha je Tiprasani stakeholder rok bai led by Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma. O tripartite agreement no. 6 month movement ta khlai di hwnkhe 6 month chwng khailiya. Okhre okhre chwng abo palon khlaikha bubagra. Kunu democracy movement khailiya. Khe chwng to kunu chwng violation khailiya. Khe 6 month jaga 1 year, 1 year jaga 2 year. Sabo tabuk o santai, o manthai jeta kok rwmano riya. Obo to Bangladesh sorkar no chwng blame rimaya. Obo to chwng America no blame rimaya. Ar borok tabuk kok sao je, buko norok ni a tripartite agreement ni borok ulta se nai sidi. Je BJP dol, je chwng bai chukti wngo ba agreement wngo Tiprasa rok bai, bubagra mane tamo Tiprasa bo to Tipra Mothani interest ni kok saya bole bo. Entire Tiprasa, including Bikash Debbarma hamkrai, including Reboti Tripura ni hamkrai, including Ram, tamo kamo, bungse pokthang kabla Jamatia Ram, Ram Podo Jamatia. Saboni bagwi kok sajaya tong a agreement o. Joto Tiprasani A to Z, 15 lakh Tiprasa, 15 lakh Tiprasani hamkrai. A hamkrai, o CPM ni Jiten Chaudhary ni bagwi bo, o CPM ni Radhacharan Babu ni bagwi bo, joto Tiprasani hamkrai ni bagwi o bubagrani o tripartite agreement o swijak. Ki riya, hwnkha to dak borok se riya ble. Borok se boni kokno narikya ble, hwnkhe se abo ki dus, ki bubagra dus? Bubagra sani tongo, thangwi dak poino khal nugwi tongo chwng nai. Hwnkhe norok kunu sai chwng tamo se tamoni bagwi bu montro tong, bu hwnkhe tong, tamo nai, baksa ba kok sakhe, bo muani bai dabuk jora mas maya khe tong khari, khal logwi ma tong kho ble. Khal logwi ma tong kho ta. Aboni tan bagwi aswk dojjo kwrwi hwnkhe ba. Thas thamoni lori hwnkhe thabloi sabloi rwnai ba. Kintu system o ma tongo. Ekta dojjoni sima lai thangkhe aphuru bubagrano decision nanai, chwng decision nanai. Khal logwi tongna nango jorao bo. Hwnkhe next BJP sorkar kwrwi phuru hwnkhe Tiprasani je center o je sorkar abo Amra Bangli phano phaithung ta, Janata Dol phano phaithung ta, ha, Trinamool phano phaithung ta, CPM phano phaithung ta, hwnkhe CPM rok prakton MP bo wngkha. Nini party CPM jodi center o prime minister wngkha, hwnkhe nwng phano prime minister, nwng phano chukti wngnai de chwng, chini Tiprasa hamkrai ni bagwi ba. Bo jaga thangwi le chwng nini agreement wngnani kok tongma tai. Je party power o tongo center o, bo bai mangrao. Ang bagwi tabukni present current situation o, present politics, political arena o, chwng BJP bai ata dongkha, BJP kok riya hwnkhe, BJP chwngno dukari tongmani kwlaio. BJP chwngno twinai, tamo hwnai political thwngwi tongmani kwlaio, abono hwno dirty politics thwng tongmani kwlaio. Abo twi dirty politics thwng tongkha hwnkhe, chwng Tiprasa je chwng ma sininai, chwng kha baksa ma tongnai, o Tiprasani thansano teibo mojbut ma khainai, o Tiprasani thansano teibo kwrak khe ma tongnai, o Tiprasa tei joto chwng khasa khailiya CPM, chini Tiprasani bagwi chwng ek mang sene hinwi nai. O Rampodo Babu song soho, o Bikash Debbarma song phaikha se kaham. Aphuru se, o nwng chini bubagra bai kok samani nwng tatal kok sao, ani bagwi chwng BJP khailiya hinwi sakha hwnkhe se, aphuru khe borok sikang nai. Aphuru khe borok Tiprasano yakung ma rom phainai. Aphuru khe o dabi manani bagwi lainai. A politics khe tangwi borok khailiya. Obono chwng naita. Kaisa kaisa meeting ya khe ba program rogo thangmani pore je Tiprasa BJP khainai rokni kogo nukjago. O ha, o ha hwnwi khakla buthewi, mokol muktwi tatal khikhlaiwi politics thwngo hwnwi. Abo khe, aborokno khe tamo kok phirwkna muchung sa? Naidi, kubui borokno abtwi wng tong hwnkhe borok sanai. Sabo abo a kok sanai sabo. BJP ni bono particular bung sadi, all BJP sabo abo. Kokta. Tongo. Tongo. Tongo sajini sabo abo saka. Je sai abdi kokno sanai rok, borok nijini dukhono dukho siya jat. Nijini somosyano somosya tongphano siya jat. Abdi wng tong hwnkhe to muktwi thangwi tongo, sal kwthang kwthang. Abhai kok sal kwthang kwthang muktwi thang tongnai rokni tomung hai wngo abo. Hwnkhe mane, sijai tongkha twi mukumui tongma hai kwlaio abo. Ayang khe sijai tongo, khunju kwkrwk joto kwkrwk bebak no wng tongo, mukumui simi tongo, phunugwi domna thujak hai khe asole bo thuya. Thusi kok, thusi kok hwnkha ta bono Kokborok bai. Abo hai dhoroner wngwi tongkha borokni kok abo hai. Boni character, boni tomung hwnkhe abo hai rok kok sanai. Hwnkhe in true sense, borok munsini kunu muktwi phuri phuri. Jara nokol kamnai rok hwnkhe mokolo thok ri phano ma khainai. Bubagra emon khe kok sao nai di. Haini muktwi phai haini borok mungchini sala do. Kebo ang le mo apti kun dino loge loge da phano hai natok khlai muktwi phai. Abo wngkha cinema rogo se wngo. Hwnkhe chini bubagra jokhon bason rwo, jonogonni jonosobha thango, ba nogo thango, mokol phuri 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 muktwi kwlai. O Tiprasa rok ani bobisot bahai wngsinai. Bono ani bwsa bwtwini bobisot bahai wngsinai. Chini generation bobisot bahai wngsinai. Abo mokol muktwi kwlai. Hinwi jemon Bikash babu jeta, o Sudip Rai Barman bai romjakha corruption ni twinai. Nwng montri wngman pore hai khlaikha, hai sakha, hai sokha, aphuru khe bo jol kirijak, man, jol jago, kibu kirijago, abtwi khe mokol muktwi phaikha bo salsa ang nukha. He, abo khe kubui mokol muktwi phaio. Ang bona abo bui romwi se bo kirijagwi ba lachijagwi ba ang kongwi khlaikha. Hwnkhe ang sun cha phuru khe bini abo aswk je corruption wngwi hai wng tongo phano se nijini borok bo hinwi ang sun. Khariyokha. Khariyokha. Bor chayana phano chang bini bagwi nai, bachana muchungo bini logi. Tani khe o je sakni bwthwi ba. Hai phano borok buchina nangnai tabuk. Borokno time. MLA koi bosor, 5 bosor. Boni pore tini je kok samani tamjani side o abo ta sali ekdom montri twi apni kok samoro. Tok khukri nai ro samoro ba. Bini obinoi aphor da montri ba te mwchang le abo apni kok sani. Kintu abo chaya. Ekjon montri ni thani public rok apni expect khlai. Nwng sana nangnai, ao, tabuk ang montri wngkha, wngkha, ang bo try khlai tongo, chesta nai tongo. Chini mantai soktaini bagwi nai, ang Delhi chesta nai tongo. Phunukdi, chithi swimani phunukdi, kok samani phunukdi. Abdi se, aberok wngya hwnkhe bahai khe wngnai. Nini 5 years minister, ang bo to MLA wngkha, bo ang MLA, ang onek young boyos, sobche youngest MLA ang ani jorao. Onek Tiprasa ni kok sakha ang MLA. Ang aro haino mukumui thangya area assembly o. Sasok dol wngmaya ang monang. Kintu Tiprasa ni, protetek Tiprasa ni inner line permit ni kok sao ang. Ha, nini ADC empowerment ni kok sao ang. Tiprasa ni fake encounter satro, jubok, bwrwi rokno ottachar khlaimani security force, gramo extremist, violence tongo hwnwi nai combing operation khlaina thango. Abdi khe atrocities emon wngkha, aboni khorang tisao ah jagao. Abo bade bo road all round development ni kok tisao. He, nini human rights, National Human Rights Commission ni oro branch office khulok di hwnwi kok sao. All record available in assembly. Omo wngkha a somoyo ani ekta MLA role tongmani. Hingke tabuk borok uswkangni MLA. Ang tabuk kwthang kho. Onek senior ang legislator, ang siu Tripura rajniti go tamo tamo wng phaikha. CPM ni rule tamo, Congress ni rule tamo, tabukni rule tamo, abo chwng jokhon siu. Kintu public representative hisabe soyong Rajeshwar Debbarma o assembly o onek bosor age borokni swkang thangjak. Kaje tabuk o 5 bosor MLA to srapsa se bwle. Srapsa. Bobo srapsa ni jorao kaham samung khlaiya hwnkhe bahai wngnai. Khumulwngo multi-faceted college khainani bagwi nai, including general degree college. O Bidhan Sabha ang khorang tisaka. Ha, jodio abo o NLFT wngkha bai agreement ta tuk. Aboni swkang bill abo pass wngkha, sankha abo abono government ri rikha. Miliwi ek loge wngkha. However, bono bo abo sanmung, bono bo credit tongo abo. Hingke pore nini ITI college, ani pore polytechnic college, multi-faceted college ani record tongo ajo private member resolution. Omor wngkha kok, abo khe Tiprasa area no develop khainani tisanani bagwi nai. Chwng ma wansuk tai. Aro nini modern equipment twi nai, super, wngko, college, tamo nai medical college khainai rok, chini ADC rok abo chwng ma wansuk tai. Tai bibinno university rok chwng khainani chwng ma wansuk tai. Apti rok tabuk khainani dorkar. Apti rok wansuk di. Gabdi rok khlaiwi nai, sudu nijini borok ni bisingo chwng walalai, wakhaklai, abotwi politics khlai chini borok ni future tamo wngnai ba. Khe ani kok khe hai, present jara tabuk chini borok ni bising leadership o tongnai rok, ba political position o tongnai rok, elected members rok, especially party power o tongnai rok, party kotor tongnai rok, je BJP no sachina indicate khlai. Borok ni bisingo jara Tiprasa tongnai rok, khub progressive, khubui Tiprasa ni hamkrai ni bagwi mono bong right time. O right time o borok khlai maya hwnkhe borok CPM ni se phano hamya hamjaknai. Sajaknai, sajaknai time se phai tongo. CPM se phano hamya borok hwnjaknai borok. Bujikha, o jaga tong. Tei kaisa sir swngmung, 2 din, 3 din swkango je VC election o twiwi, tabuk bubagrani page o chwng nukwi mankha, hwnkhe order rokbo sokphaikha, jotono siwo. Aphuru o, recently nukhamani bubagra boni page o romani yagulo CM sir kaisa bite rwkha. Ko obo haino si, borok rokno phemlogani bagwi se obo VC election hwnwi sajago. Officially kuno notification phaya, ko ADC area o borok no numbers bari rwo, borok no withdraw khaio, ang to naio, VC election wngthung, borokni bagwi se wngya hwnwi CM sir samani kaisa tongo. CM sir mane Chief Minister? Abono tamo kok phiroknani muchung. Khnadi, ei somosto kok logic kwrwi. Nwng rajyoni Chief Minister, nwng pradhan. You are the head of the state. You are the father of the state. Constitutional position. Chief Minister ni saka tei kebo kwrwi. Pura bini leadership o Tripura rajyo cholio. Constitutionally. Ekta office o tongwi je oath taking khlaimani, aboni bo niji value khlaiya. Tamoni bagwi case ma rwnai. I village committee election khainani bagwi. Tamoni bagwi nini by election duita seat vacant tongma khailiya. Tabuk romdi 2016 o ADC village committee election wngmani. Erpore 2018 o assembly o BJP led IPFT government phaikha. Aphuru bo haino katare katare elected member chairman rokno chikri sokro khlainai joto capture khlai khibaikha. Baksa bujakha, tokjakha, abtwi chwng nukha. Abo to democracy ni bagwi khubui hamya. Ani mokolo hwnkhe abo hai nukha, aboni pore corona virus wngkha. Ei pore wngthe, wngthe, wngthe election village committee wngliya. Wngya, wngya, wngya 10 year gap wngthangkha. Tabuk tamo wngkha, due course of time o tang khailiya election. Khailiyani bagwi nai bubagra case o ma thangkha. Chini borokni je fundamental rights, constitutional rights, voting rights, abono restore khaina, abono abar borok thani kiphilwi rwnani bagwi nai. Chwng bubagrani netritwo chwng nukha, bini action nukha, bini initiative nukha. Ga tamoni bagwi le, o village committee election khainani bagwi le High Court o ma thangnai. Te High Court o sana thaki indirectly state government ni control o tongo. Ga tamoni bagwi nwng o jaga o election khaisinai hinwi no saliya wngkha. Thik ase, and at the same time, o village committee songkha teisa bari rwna hwnwi initiative makha ADC authority, state bai ongko alochona abo to khlaina nangya, but process o thangkha abo. Tai 113 seat, orthat tabuk 587 o 700 seat khainani, ari ongko ADC village khainani. Da proposal wngkha non, abo process. Khe nwng election, nwng State Election Commission guided by state government. Je state government sana nangthung, bai State Election Commission sana nangthung je, o norok je 113 ta ADC village tisa bari naimani, abo tabuk wngreya kho, abo ulo wngthung, kintu tabuk je SDT samani present tongo, abono chwng khlainai hinwi borok sana nangmani. Borok chwng ADC sa sakha ba, o 113 ta mane yasak porjonto chwng village committee chwng khlai riya hinwi sakha ba. Hai na? Obo to clear ma wngnai. Khe nwng to chief minister se hwnkhe nwng to ma buchinai, nwng to state ni head se hwnkhe nwng ma buchi thai. Na, je norokni proposal abo wngthung ulo, je 113 ta je abo wngwi 700 wngnani kok wngthung, keno tabuk je as it is tongmani. Bortomano tongmani, obo le khlai paigra hinwi bo sanang le, abo to saya. Ichhakrito bhabe khlaiya. Othocho onno election wngo, state election wngkha, assembly election jeta, ei pore by election wngkha, assembly ni, ei pore Lok Sabha wngkha. Jotono wngkha. Joto se wngkha boroni. Ei pore panchayat election wngkha, three tier panchayat jeta election. Ar municipality wngkha. Time to time. Time to time, due course of time. In time wngo bo naro. Non ADC area o. Government development ni local government elected member bai kam khlaijago, develop wngo. Ar ADC no hwnkhe obo sabka saath sabka bikas ni kok beng thangkha. Sabka prayas ADC area ka tang wngkha. Niche o jaga pura puri Tiprasa no swkang tongnani policy o tongo je Tiprasa deprive wngthung, Tiprasa rang puisa kwrwikha tongthung, obono clear. Tamoni bagwi Bubagra challenge, High Court ni verdict, High Court ni judgment, oboni challenge khlainai Supreme Court o ma thangkha. Tabuk Supreme Court o to tamo phaikha ba. Usago jokhon Supreme Court ni mane wngkha phaikha, jeta direction, aphuru Bubagra phai sokphaikha. Ang nije bo Bubagra ano sao kha, ang first party ni bisingo ang nungkha na je social media phai first reaction rwnai ba abono tei message rwnai. Nwng kaisa message rwkha de hingkha, accordingly Bubagra ni command nawi no ang North Tripura o se, ophuru nwng phone khlaimani, jora bo wng tongo. Hingkhe aphuru kheno ang kok sakha je omo hai, omo hai khub sukhobor, omo hai chini good news je Supreme Court ni direction wngkha je alochona o final hearing tei judgment on 26 wngnai, date rwnai borok, hingkhe 26 accordingly chwng tabuk sai mankha je final hearing tei judgment wngnai on 26 of February. Tini to 19, hingkhe 19 hingkhe tei 7 days tongkho. Tini 18 se man sir. 18. Hingkhe tei 7-8 days tongo. Hingkhe aphuru chwng final hearing tei judgment chwng nungnai. Je obo sajak je indicate khlaijak je simultaneously mangnai ADC village committee election o chini general election to ADC. Ke general ADC chini ADC ni expiry date wngkha 18 April 2026. Hingkhe 18 tarik April ni bisingo mo election khainani bagwi norok affidavit khlai joma ma rwnai, buphuru norok election khlaiman, obo 26 tarigo norok joto kagoj potro nokni kok norok sawi ma rwnai hinwi State Election Commission plus state government no Supreme Court saka. Hingkhe abono twi bo kok saka, buko abtwi kunu samung kwrwi misguide khlaio, borokno bibranto khlaio hinwi nai BJP ni o borok hulok lai kota. Bujikha da, hulokmani chwng khnakha. Hingkhe abtwi khe chwng nukha je Tripura rajyoni o tatal kok sanairokni kok romno. Hingkhe tabuk aboni bwkhe bubagra o je Supreme Court o kok salaimani abono video clip ri rwkha. Nukha abo bo joli jagwi ni rwkha na. Naibai sithung hwnwi. Naibai se joli jagwi ya. Kubui kok khnadi hinwi sakha, joli jamani koi. Kubui kok sana, bubagra to kubui tong le. Hingkhe o ano je norok je tatal samani, tabuk norok jonogon nai nai si je, o Manik Sarkar ekjon rajyoni chief minister bo da tatal kok sai tong, na chini, ang da kubui sa, ang da tatal sa, bo da tatal sa, bo da kubui sa, obo norok jonogon bichar khlai nai si hinwi rwkha. Ga jaga o chwng bo haino a video clip no chwng bo haino chini social media rogo rwkha. Norok bo haino media house ni borok rok nichoi abo nukha, abo norok bo haino prochar khlai bai kha. Public ni interest o, hingkhe tabuk norok uansuk nai je bubagra truth o bachai tongo. Aboni bagwi ekjon chief minister khub carefully, not only chief minister, other leaders also, being a leader, you have to speak truth before the public, before the masses. Nwng wrong kok tangwi sana ba, abotwi belai kheno unfortunate. Leader mane puitu chanai moton nwng borokno ma phunuknai, kok ma sanai. Aboni bagwi tatal matal rajniti khlai lainai Tiprasani simiya kuta chini Tipra hano destroy khaina jaga politics o chwng yapri sanani uchit ya, chwng abono somorthon khainani uchit ya. Sir, paithak kok jora bo kom ba, tabuk VC election wngnani thangwi tongo, hinkhe o ADC area o Tiprasa rok bo tongwi tong ble je BJP leaders khainai rok phano. Hinkhe bo khe tangwi khorang tisa liya na. O kokno thayungo phaikha, kisisa wngkha. Hingkhe norok aswk je hamjago hwnkhe, ADC village committee election nai hwnkhe, salsa phano na Bikash Debbarma sa, na salsa phano Rebati Tripura sa, na salsa phano Manik Saha sa, salsa phano na ABCD je ro, je Rampodo Jamatia hai borok rok kok saka. O Atul Debbarma hai borok rok kok saka. Kebo sanai kwrwi je ADC area o village committee election ma khainai, ma khainai hinwi slogan namani. Salsa phano 1 second, 1 minute le durer kok, 1 second phano sama kwrwi. 1 minute to bahut se kotor. Gonta gonta swnghai sanan to, sal hor kok sanai to borok sain saimiya. 1 second phano saimiya. Tamo sanai. Abo se borok hai kok sao hwnkhe to Tiprasano hamkrai naio, Tiprasano naio. Sudu rang kisa misa o Delhi ni rohorjak kabang o pocket bari wngkha tabuk 10,000 bai vote paiyani. Abono imang no, a vote no chwng puchina nangnai. O vote 10,000 bai, 20,000 bai chini bwrwi bwsa phano wngthung, chwla bwsa phano wngthung, Tiprasa rok ta paijak di oro. O Bihar rogo paijakma hai khe ta paijak di, abo hai kusol wngnai. 10,000 taka nini 5 bosor nwng vote rwui, tamo labo nwng bwswk mana khlainai? Charina puisa mano, charina puisa. Salo charina puisa kwlaio, ekta phano kwlai glak. Hingke abono nwng uansuk wnai, 5,000, 5 bosorni vote, ha, nwng 10,000 bai rwnani, 20,000, 25,000 rwnani, 1 koti rwna phano chang riya, ang khe. 10 koti rwna phano riya ang khe, borokno, o vote no, ani vote kaisa no riya, 10 koti rwna phano. Ei abo khe chwng Tiprasa bujinai. Chini Tiprasa ni generation ni bagwi. Kusung kusung chwng o ha-o kopal, bokhorok, chwng matha uchu mane wansuk bai. Mane khorok tisaui tongnani, abo hai wansuk tong hwnkhe nwng o 1 koti bai 10 koti bai ta paijak di. Obo chwng ma buchi thai tabukni mo rajnitik poristiti o tabukni bortoman political arena o.